Үтүө сааскы сандал киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит! Эфиргэ Хатас Тускул култуура кииниттэн Үйэ студияттан тахсар Эдьиий балыс бииргэбит диэн биэриибитин саҕалыырбытын көҥүллээ. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит, сэһэммит-сэппэммит Ийэ сылыгар анаммыт биэриилэртэн, тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ буолуоҕа. Бээһэҥҥигэ сөҥүмүөх, сарсыҥҥыга көтүмүөх, бүгүҥҥүнэн дуоһуйуох, оҕо курдук олоруох, тыыннаах буолар дьолбутун уһуктаат да уруйдуох, айар-тутар кыахпытын күндүргэтэ туһаныах диэн хоһоонунан аттыбар олорор бүгүҥҥү күнүм ыалдьыттарын билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Александра Михайловна Алексей Васильевич Мокрощуповтары кытта кэпсэтиибин саҕалыам этэ. Дьэри уоннатан саха дьонун сиэринэн кимтэн кииннээх, хантан хааннаах дьоннор буолаҕытый? Мин бэйэм төрүт Хатаспын, Хатас орто оскуолатын бүтэрбитим. Ол кэннэ армия кэкитигэр сылдьан бараммын Якутскай куорат педучилище, бастакы нүөмэрдээх педучилищены бүтэрбитим. Онно сылдьаммыт Александр Михайловны көрсөммүн доҕордоһон ыал буолбуппут уже номнуо 44 сыл буолла. Оттон мин таалар ылы хонуулаах тылы таатта үрэхтээх ытык-мааны Ытык Күөлгэ хара былчыҥ күүһүнэн үлэлээбит аҕыс оҕону атаҕар туруорбут ийэлээх аҕабар үһүс оҕо буоламмын орто туруу дойдуга оройбунан түспүтүм. Оҕо сааһым доҕордоһо ансаамбыл доҕуһуоллаах ытык-мааны Ытык Күөлбэр элэс гынан ааспыта. Онтон учуутал буолан уһуйуллан таххаары Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх педучилищетыгар киирэн Өлөксөйдүү көрсөн, сүрэхпитинэн сөбүлэһэн, харахпытынан хайҕаһан, училищены бүтэрэрбитигэр ыал буоламмыт Нүөл буордаах Хатас сиригэр силис тардынан, дьиэ-уот туттан, сүөһү ас ииттинэн, оҕо-уруу тэнтэн түөрт кыыс оҕону төрөтөн, алта сиэннэнэн билигин дьоллоохтук олорбут. Дьэ махтал, кырдьыга даҕаны наһаа үчүгэй кэпсээн, номнуо олорбуккут 44 сыл буолбут. Дьэ кырдьык киһи этэҥҥэ олордоҕуна хас да сыл да биир хонук курдук ааһар дииллэрэ эһэ олоххотугар көстөр буоллаҕа дии. Онон ити эппитин курдук түөрт кыыс оҕолоохпут диигин дии. Онон кырдьыга даҕаны эһиги эргиччи эдьиийдэр, төгүрүччү балыстар диэн буоллаҕыт дии. Түөрт кыыс төрөппүт кыыстааххыт, тула өттүгүт дьэ балтыларгыт. Дьэ Алексей Васильевич Бу барыта тула өттүгэр кыргыттар буолар олох хайдах эбитий? Мен характырбар оҕолорум майгылара хайдара сөпкө түбэспит курдук. Кыргыттар иитиилэрэ диэн уол оҕону иитэрдээҕэр хатыннаах эбит. Мин кыргыттарбытын оттон иитэрбит диэн бэйэбит биһи, биһи курдук майгылаах, дьону кытта алтыһар, сүрэхтээх буоллаллар диэммит баҕа санаалаахпыт. Онон оҕолорбут барытыгар от миэхэ уола суох киһиэхэ син биир уол курдук бары үлэҕэ барытыгар кыттыһаллар, көмөлөһөллөр, тугу эппиппитинэн сылдьаллар. Оннук уол кыыс үлэтэ диэн арахсыбат, барытын тэбис-тэҥҥэ туран оҥорсон иһэллэр. Аа оннук. Барытыгар көрөн турбаттар, барытыгар үлэлэһэн иһэллэр. Оттон оҕолорбутун олох кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ тэбис-тэҥҥэ иккиэн илдьэ дьаммыт үөрэппиппит. Ынах ынах ыллаар, сүөһүнү көрөллөр. Биһиги соҕуруу сынньана барар кэммитигэр олох киниэхэ даҕаны наадыйбакка атын дьонну көрдөспөккө оҕолорбутун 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 эрэнэн хааллар этибит кинилэр бу сүөһүбүтүн көрөн олоруохтара дьиэни аһы үчүгэйдик тутан олоруохтара диэн уонна бу кыргыттар түөрт кыыс төрдүөн музыкальнай оскуоланы бүтэрбиттэрэ үс кыыс хореография кылааһын онтон кыргыттарга биһи саныахпытыгар туох культура эйгэтигэр уонна бу тоһоҕолоон үҥкүүгэ үҥкүү абылаҥар ыллараннар кинилэр бэйэлэрэ санааларын сааһылыы толкуйдара тобула үөрэнэллэр аны кыыс быһыыта-таһаата тупсарыгар бу улахан көдьүүстээх куруоктарга. дьарыктананнар, оттон билигин бэйэлэрэ улахан ыал ийэлэрэ буолан олороллор. Сайын, сайын бары күргүөмҥэ оттуубут, аймахтарбыт эмиэ көмөлөһөллөр этэ, сүөһүлээх эрдэхпитинэ муус киллэриитигэр игин эмиэ наһаа үчүгэйдик уонна хаар күрдьүүтүгэр туох баар үлэттэн толлон турбаттар, үлэлэһэн иһэллэр. Атын тыа сиригэр олорор саха ыала кырдьык даҕаны уол кыыс диэн арахсан олорбот буоллаҕа дии. Кыыс даҕаны уол даҕаны тэбис-тэҥҥэ түсүһэн, муус ылан, от тиэйэн, от оттоон дии, хаар күрдьүүтэ диэн, кырыыса хаарын түһэриитэ диэн, хотон сыбаҕа диэн, онно барытыгар тэбис-тэҥҥэ түбэһэн, сүрдээх үчүгэйдик оттон Алексей Васильевичтаах ньир-бааччы олохтоох биһиги оттон бу Хатас нэһилиэгэ биир эмиэ тумус туттар ыала буолаллар. Дьэ, Александра Михайловнаҕа туһулуом этэ боппуруоспун. Ити биэриибитигэр киириигэ мин Валентина Комиссарова күлүмүрэ тылларынан саҕалаабытым. Бу хоһоон эйиэхэ тугу кэпсиирий? Оттон ити күлүмүрэ хоһооно сибилигин бу хаамай бу кэмҥэ араас дьаҥ-дьаһаах ыарыы бу Буолар түгэнигэр хаамай тоҕоостоох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, билигин, билиҥҥи кэмҥэ бу дьиэ кэргэнинэн, аймахтарынан бары суулаһан, өйөһөн, өйдөһөн биир киһи курдук олордохпутуна барыны бары кыайыахпытын сөп буоллаҕа дии. Онон оттон этэллэрин курдук норуот күүһэ көмүөл күүһэ. Биһиги холобур бары мин бырааттарым бу Алексей Васильевичка олус үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Кыра эрдэхтэриттэн биһи тула сылдьыбыт буоланнар, мин бииргэ төрөөбүт ахсыабыт, түөрт кыыс, түөрт уол, олор бары түмсэр иһирбит бу Хатас, онон булана хаһан окко киирэбитий, хаһан муус ылабытый диэн бука бары оннук хаба түһэн көхтөөхтүк үлэлиир буоламмыт кыайыылаах-хотуулаах буолар. Онно сүрдээх үчүгэй эппиэт буолла, кырдьыга даҕаны бу кэлин сылларга иэрэҥ-дьиэрэҥ, киһи эрэ хайдах эрэ сороҕор маннык чуҥкуйуох, сороҕор муҥкук да санаалар баар буолуох курдук кэмнэригэр бу курдук Алексей Васильевич, Александра Михайловна Макарощупова курдук элбэх киэҥ эйгэлээх, элбэх аймахтаах, аймах билэ дьонноох, кэлэр-барар, турар-олорор, туох даҕаны бу хааччахтан хаайтарбакка сүрдээх үчүгэйдик куйаар да нөҥүө буоллар үчүгэй баайтык бэйэ-бэйэлэрин ситимнэһиннэр уоннаттан ити кэпсээбиттэрин курдук туох даҕаны үлэни кыыс уол маҕан хара диэн араарбакка бииргэ олорор буоллахха бу аан дойду ала олоҕун атыйахтыы ытыйбыт даҕаны күннэргэ киһи бэйэтин бу сахалыы санаатын сааһылаан олоруон сөптөөх диэн сүрдээх үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Уоннаттан биһи бу кинилэри кытта кэпсэтиибитин мин маннык тылларынан бүтэриэхпин баҕарабын. Саха тугу сатаабатаҕай? Уран тарбаҕын уус талаанын аахсыбатахха да, улуу тылын ураты күүһүн ойуулаабатахха да, саха тугу сатаабатаҕай? Саргылааҕы тугу санаабатаҕай? Кырдьык даҕаны бииргэ буолартан бигэ санааланар, кытта буолартан кыахтанар, сэргэстэһэ сылдьартан сэниэлэнэр биһиги сахалар буолабыт. Тапталлаах убаастыыр төрөппүттэрбитин Александра Михайловна уонна Алексей Васильевич тапталгыт туоһута буолан маҥнайгы кыыс оҕонон күн сирин көрбүт күммүтүнэн ийэ-аҕа тапталын, бэйэм ийэ буолан олорон бу күҥҥэ диэритин билэр дьоллоохпуттан ис сүрэхпиттэн үөрэбин. Эһиги бэйэҕит икки ардыгытыгар сыһыаҥҥыт биһиэхэ барыбытыгар дьиэ кэргэн ис тутулун тутарбытыгар үтүө холобур буолар. Баҕарабыт аны даҕаны бииргэ буолан бигэ тирэхтээх өр сылларга ил-эйэ эйгэлээх олороргутугар. Эҕэрдэни кытта кыыскыт Саргылаана, сиэҥҥит Лилия. Убаастыыр төрөппүттэрбитин Александра Михайловна уонна Алексей Васильевич сааскы сандал күннэринэн Ийэ сылыгар анаммыт Эдьиий балыс бииргэбит диэн биэриигэ кыттыбыккытынан эҕэрдэлиибит уонна киэн туттабыт. Ийэ-аҕа истиҥ иэйиитин, сылаас сырдык сыдьаайын билэр, олох хайа да кэрчигэ күндү буоларын эппитинэн-хааммытынан билэрбититтэн ис сүрэхпититтэн үөрэбит. Эһиги олоххо дьулуургут, тулуургут, тулалыыр аймах билэ дьоҥҥо эрэ буолбакка, бар дьоҥҥо холобур буолар. Этэҥҥэ буолуҥ күндү дьоммут, таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт. Кыыскыт Оля, күтүөккүт Александр, сиэннэргит Айна, Аяна Лобановтар. Таптыыр, куруутун ахтар саныыр, күн сирин көрдөрбүт ийэбит Александра Михайловнаны, айбыт аҕабытын Алексей Васильевиһы таптал сырдык сулуһун сирдьит сулус оҥостон бииргэ 44 сыл эйэ дэмнээхтик олорон кэпсиирдээх, сэһэргиирдээх буолан ийэ сылыгар анаммыт Эдьиий балыс бииргэбит диэн биэриигэ кыттыбыккытынан сааскы сандал күннэринэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт аны даҕаны барҕа санааҕыт баайынан, илгэ санааҕыт ил-эйэ тыынынан субу курдук тулаҕытын сырдата, сымната, сыдьаайа сылдьаргытыгар. Кыыскыт Уля, сиэҥҥит Алексей. Истиҥтэн истиҥ ийэбит Александра Михайловна амарах санаалаах абыраллаах аҕабыт Алексей Васильевич таба тутан талан ылан, талба мааны ыал аатын ылан олорон, уонунан сылларга ааспатах сылаас, сырдык иэйиигитэ дьитэ буолан, оһоҕос түгэҕинээҕи мурун бүөтэ оҕото буолан, күн сирин көрөрбөр номнуо үс эдьиийдээх буоламмын, күн кыһалҕата суох улаатан, үүнэн-сайдан тахсарбар олук уурбут, тирэх буолбут дьоммор махталым муҥура суох. Эһиги баар буолаҥҥыт, эһиги холобургутугар иитиллэммит, ылсыбыты ыһыктыбакка, туппуту бырахпакка, саҕалаабыты тиһэҕэр тиэрдэргэ үөрэммитим. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, иллээх-эйэлээх олоҕу, этэҥҥэ буолууну. Кыыскыт Александра, күтүөккүт Федор, сиэннэргит Андрей, Максим. Күндү чугас дьоммутун, саҥаспытын, кийииппитин Александра Михайловнаны, убайбытын, бырааппытын Алексей Васильевиһи сааскы сайаҕас сандал күннэр үүммүттэринэн эҕэрдэлиибит. Түгэнинэн туһанан куруутун көмө-тирэх, өйөбүл буоларгытыгар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Үтүө майгыгытынан, сайаҕас санааҕытынан, олоххо тардыһыыгытынан элбэх дьоҥҥо холобур буолан, дьоһун-мааны ыал аатын ылыаххытын ылаҕыт. Иккиэн иитэр-үөрэтэр эйгэҕэ өр сылларга үтүө суобастаахтык, бэлиэ суоллаах-иистээх үлэлээҥҥит убаастанар, ытыктанар диэни эккитинэн-хааҥҥытынан билиэххитин билэҕит. Амарах аһыныгас, ыраас дууһалаах буолаҥҥыт, эһигини тула мэлдьи ил-эйэ эйгэтэ, өйдөһүү, өйөһүү туоната буолар. Дьокуускайтан Федоровтар, Поповтар, Тимирзанскайдар, Хатастан Бурцевтар, Евсеевтар, Мокрощуповтар, Иркутскайтан Нехлеевтар, Горнайтан Жирковтар. Бүгүн эйиэхэ кэлэммин Мин ырыам тылларын тиэрдэбин Буоллар ырыам аһананар Мин таптыыр кырдьаҕас эбэбэр Отоҕо бу маннык буоларый Биһи таптыыр дьоммут кырдьалларый Мин эбэм билигин кырдьаҕас Киниэхэ махталбын тиэрдэбин Өйдүүбүн кыра уол сыһылдьаммын Мэлдьитин эбэбэр атахтыырым Ол кэрэ оҕо саас кэмнэрбин Суохтаммын эргиллэн көрдүүбүн Отоҕо бу маннык буолары Биһи таптыыр дьоммут кырдьаллары Мин эбэм билигин кырдьаҕас Киниэхэ махталбын тиэрдэбин Хаһайан Кэрэ дьүһүн уларыйан Мин таптыыр күндү эбэм Эйи-эйиспит элбэтэ Отоҕо бу маннык буоларый Биир таптыыр дьоммут кырдьалларый Мин эбэм билигин кырдьаҕас Киниэхэ махталбын тиэрдэбин Отоҕо бу маннык буоларый Биһи таптыыр дьоммут кырдьалларый Мин эбэм билигин кырдьаҕас Киниэхэ махталбын тиэрдэбин Киниэхэ махталбын тиэрдэбин Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор Малтааны маанылара Илья Степанович, Анна Иннокентьевна сыдьааннара, Вера Ильинична, Анна Ильинична, Надежда Ильинична, Татьяна Ивановна. Мин бу көрсүһүүнү маннык хоһоонтон саҕалыахпын баҕарабын. Саха тугу сатаабатаҕай? Өлөн иһэн өрүһүнэн, өйүүнүн да буоллар өрүттэн, быстан иһэн быыһанан, бытааннык да буоллар быыһанан. Сүппэккэ сүрүннэнэн, хаалбакка ханыыланан, сүүмэх сиэллээх, сүрдээх туомугар сүгүрүйэ сылдьабыт. Бу Наталья Харлампьева хоһооно олох эһиги дьоҥҥутун, ийэлээх аҕаҕытын көрөн олорон суруйбут курдук. Ол курдук кинилэр бу хас биирдии бэйэлэрэ оҕолоох дьоннор холбоһоннор, өссө эбии үс оҕону төрөтөннөр, улахан дьиэ кэргэн буолан олорбуттар дии. Дьэ, Бу ол да буоллар кинилэр бу маннык ыарахан олохтоохпут дьэ бу биһиги оҕолорбут бары тус-туһунан диэбэккэлэр эрэ дьиэ дьиэ кэргэни дьиэ кэргэн курдук барытын биир тыыннааннар сүрдээх үчүгэйтэн улахан дьиэ кэргэн буолан олорбуккутугар мин санаабар эһиги ийэҕит уонна аҕаҕыт муударай, мындыр, сахалыы санаалара сүрдээх үчүгэйдик төһүү күүс көмөлөспүт буолуохтаах. Бу мин буоллаҕына эһиги уобараскытыгар, бу эһиги төрдүөн уобараскытыгар саха дьахтарын, саха далбар хотунун уобараһын көрөбүн. Ол курдук бүгүн бу бука барыта бу остуол үрдүгэр наһаа үчүгдүк тэниччи ууруллубут эһиги илиигит сылааһын, тарбаххыт талаанын билбит сүрдээх үчүгэй оҥоһуктар тураллар. Бу туһунан онтон биһи кэпсэтиэхпит. Онтон ол кэпсэтиэхпит иннигэр мин бу Вера Ильинична бу икки сыллааҕыта сүрдээх үчүгэй кинигэ таһаарбыта Маалтааны мааныта санаайа санаалара диэн. Онно эн ийэҥ туһунан суруйаргар бүтэһик эрбэс этэрбэс бүтүүтэ бастакы абарахтана тоһуйара диэн суруйбутум дии. Дьэнтэн ол кини ол курдук эһиги иис эйгэтигэр улааттаххыт бачча элбэх оҕо таҥнара, саптара, кэлэрэ-барара барыта ийэ илиитин иһинэн. Онон бу бары иистэнэргит, бары баайаргыт, оҕуруонан дьарыктанаргыт иһин мин эһигиттэн оттон биири ыйытыам этэ. Иис эйгэтэ эһиэхэ хайдах кэлбитэй? Чэ мин киһини өйдүөхпүттэн маамам наар иистэнэрин өйдүүбүн. Аҕабар былаана наар үтүлүк тигэр этэ, этэрбэс тигэр этэ, бэргэһэ тигэр этэ. Ону наар көрө улааппытым олох кып-кыра эрдэхпиттэн. Уонна кини иистэнэр массыыналаах этэ. Ол массыына билигин да баар, ону бу маамабар анаан, ол массыынаҕа анаан бу хоһоон суруйбутум. Ийэм иистэнэр массыыната. Ийэм иистэнэр массыыната дьылҕам сүдү бэлэҕэ. Билигин да тигэбин, олус мааны сииктээҕэ. Төһөлөөх таҥаһы тикпитэй, мээнэ тыыттарбат буолара. Сиигэ буккуллар ыһыллар мөҥүттэрэ кырабар. Кини ыйбыт сиигинэн иистэнэрим Бэйэбэр сүбэ-соргу тылларын билигин да истэбин. Күннээҕи үлэ таҥаһыттан быыс булан ордорунан мааны таҥас тикпэтэҕин муҥатыйар буолара. Билигин ийэбин утумнаан иистэнэллэр балыстар, аакка-суолга да тиксибиттэр, үөрүүлэрин үллэстэбит. Билигин оҕо эрэ дьоҕурдаах, саха хаана уһуктар, арааһы бары сатыыллар, сиэннэрбит барахсаттар диэн бу маамабар анаан хоруйбутум, маамам иистэнэр массыынады билигин ол итин хоруллубутун курдук миэхэ билигин бэйэбэр да иистэнэ сылдьар. Уонна былаана кини этэр этэ ол ити хоһооҥҥо оһоруллубутун курдук үлэ таҥаһыттан ордон олох мааны таҥас үчүгэй туох тигиэхпин наһаа баҕар этим бириэмэтэ суох буоллаа дии тем более били элбэх бөҕө оҕолордоох эҥин онтон ону бу пандемия саҕаламмыта ол саҕаламмыта буоллаҕына барыы кэлии тохтообута дьиэҕэ хааттардыбыт онно мин Наһаар толкуйдаан баран, ийэлээх аҕабын хайдах эрэ ааттарын-суолларын маннык аатар бу бэйэм дьиэм кэргэнинэ бэйэм аймахтарбар маннык ааттарын ааттатар гына тугу толкуйдуохха наада диэммин бу панно толкуйдаабытым. Кинилэр наһаа элбэҕи кэпсиир этилэр. Кэпсэтэр этилэр киэһэ аайы. Ону бу аҕалаах ийэбин бу таҥас туоҕунан түһэттэрэн бу хаартыска оҥотторбутум. Уонна былаана холобура маамам кэпсиир этэ. Кини били хамыйахтаах олордохторо дии. Ону мах-маҕан үчүгэй баҕайы өйдөөх баҕайы ыттаахтар этэ. Ыттаах үһү. Ол ыта буоллаҕына киэһэ аайы ол иккилии куобаҕа тыаттан тахсан тутан киирэр. Инньэ буоллаҕына киэһэ аайы куобах этин сииллэр. Сүөһүлээхтэр онно улахан хоргуйууну билбэтэхпит дииллэр. Оттон сэрии буолаатын кытта ол хамыйахтаахха уо сэттэ киһини биһиги эр дьоннор чисто барытын хомуйаннар сэриигэ ыыппыттар, иккитэ да үстэ да хомуйбуттар. Ол кып-кыра дэриэбинэттэн. Инньэнэн хамыйахтаахтара кураанахтана түспүт, онно сүөһүлээхтэр буоллаа дии. Ол сүөһүнү Мархаттан биир чүөчэ кэлэн 200 төбөнү уган сүөһүнү маамабар ылан туттаран кэбиспит. Уонна эппит, биир да сүөһү олох көҕүрүө суохтаах. Биирмит сүөһү өлүө, сүтүө, олох хаайыыга бараҕын диэбит. Дьэ, онно дьэ олох наһаа куттанар этим диэн киэһэ аайы олох дьэ сүөһүлэрин үүрэн аҕалар, аҕалан бу дьиэтин таһыгар хонноттуу үөрэппит. Хонно онно сытан эрэ тохтууллар, түптэлииллэр иһин эбит. Ону Уонна былаана дойдута туга наһаа көмөлөспүт. Алааһа туохтуур эбит. Айылҕата. Сүөһүрэн көрдүү бардаҕына иһиттэҕинэ ханнара хайдыыллар үһү. Ханнык хайылгы сылдьалларын билбэт буоллаҕа дии. Ол диэкиттэн хайдыыр хаҥа иһиллэр үһү. Ону бастаан наһаа куттанар этим. Ол уоруйахтар кэлэннэр сүөһүлэрбин үүрэн эрэллэр диэн. Үүрэн аайы тиийэр үһү, ону көрбүтэ сүө баата ыталлар аһыы дьоннор. Онто кэнники үөрэнэн хааламмын иһиллиир үһү. Онто дьэ ханна хайдыыр даҕаны дьэ ол диэки баран туохтаан онтон баран булан аҕалар этэ. Онтон бу Хатаска көһөн киирэллэр. Хатаска көһөн киирэн бараннар бу аҕабына төрдүн алтаһылаах холбостохторо дии. Холбоһон баран Хатаска көһөн киирэллэр. Ону бу дьиэ туттубуттара. Тээтэм дьиэ туппута. Онон аны тээтэм кэпсээнэ. Бөттө. Кини балаана сэриигэ барбыт, трудовой фроҥҥа барбыта. Харааныттан. Ону былаана луоскалара игин тиийбэт үһү. Иһиттэрэ хомостон. Бэйэтэ маны чүөбэ, маны кэсиэрбэ бааҥкатына ньуоска оҥостубут. Агыр. Ону былаана командира көрбүт, ону аны көрөмөөн бу ньуосканы хантан ыллын диэн ыйыталаспыт. Ону бэйэм оҥордум иһин. Оттон хотуроҕос буолан кэлбиттэр даҕаны илдьэ бараалбыттар. Онно баран ханнары тутууга сылдьыбыт кини. Талааннаах диэн көрбүттэр. База тутуутугар сылдьыбыт дигинэ. Ону мин мин онно миэхэ диэн эппэтэҥин таайым этим Козлов Григорий Павлович кэпсээбитэ. Онно база тутуутугар сылдьыбыт. Уонна балааны кини кэпсиир этэ. Туохтар кэлэллэр үһү, балеттар кэлэллэр үһү. Ону этэр балериналар, нуучча балерина наһаа тимигэстэр олох туох даҕаны үҥкүүлээн атахтарын манна эрийэ аҕалан баран маннык кулгаахтарын илдьэр ууран кэбиһэллэр дии. Ону ону наһаа сөҕөн ону тоол кини тыа киһитэ буоллаа дии. Олох үрэх баһыттан кэлбит кытык сөҕөрө махтайара бөҕө буоллаа дии. Онон бу балеринаны кини наһаа чаастатык кэпсиир этэ. Улахан манна эрийэ тутан аҕалан кулгаахтары ууран кэбиһэллэр атахтарын дии. Ону мин кэнники улаатан иһэммин. Наар балетка сылдьар этим сөп. Тээтэм кэпсээниттэн. Уонна утаны ким даҕаны эрийэн кугааҕы уурбут балеринаны көрбүт баччааҥҥа дылы. Ону онтон балаана ол манна Хатаска кэлэн колхозка кэлбитин кэннэ баржата тут диэбиттэр. Биллэхтэрэ дии. Бу баржа тутар диэн. Ону балаана Бөтүрүүлүүн ханнары кинигэ суруйбутум Бөтүрүү, Чиэмэсэ Бөтүрүү диэн оҕонньордуун били бэйэлэрэ маннык хаптаһын эрбээннэр, былаахы эмтээн эрбээннэр кыһыны быһа бэлэмнээн баран саас туохтаабыттар, тутаннар ууга Онтугадары үчүгэй баатык иһин туохтаабыт. Били сүөһүлэрин таһаар, Сулууспалаабыт. Отчуттары таһаар, онно дьэ. Уонна кини илимниир этэ наһаа балыксыт бөҕө, ону бу илимэ, бу тыыта, бу уһанар дьиэтэ, уонна бу туох мас урут маһа буоллаҕына дүлүҥҥэнэн киллэрэр этилэр. Мин кыра эрдэхпинэ, ото оскуолаҕа ырыттахпына, дүлүҥҥэнэн киллэрэллэр, ону бэйэм маннык бу чаачар эбиинэн эрбиигин. Ону бу мин үлэм этэ. Онно элбэхтэн манна мин мас эрбээбитим. Эрбээбитим да. Онно бу буоллаҕына икки киһи эрбиирэ. Онно Итинник уонна чоол оттуур бу ходуһабыт кээһиилээх отуттан эбэһээт наада буолла. Уонна дьоммут биһиги үөрэхтээх иһин дьон буолуохпутун иһин наһаа баҕарар этилэр, үөрэнэбитигэр иһин наһаа баҕарар, кыһаллар этилэр. Ол иһин мин тугу Оскуола кэнниттэн 5 сыл буолан баран ЯГУга киирэн үөрэммитим. Үрдүк үөрэҕи бүтэрдин. Силбаапка зооинженер диэни үөрэнэн бүтэрэммин тахсан эмиэ Хатаспар үлэлээтэҕим дии. То биригэдьииринэн, то зоотехнигынан иһин. Уонна буоллаҕына дьэ биһиги бу бары дьэ бу кэлиҥҥи сылларга иһин туохтаатыбыт. Дьиҥинэн буоллаҕына хайабыт даҕаны биһи төрдүөммүтүттэн хайабыт даҕаны биир да күн иис үөрэҕэ үөрэммэтэх дьоммут. Сүрэх баҕатынан. Просто бэйэбит сүрэхпит баҕатынан маамам тугу эппитинэн ини инник гынан маны маннык баһаҕын диэн кини били наа үбэлиир буолла. Оччолорго били таҥас элбэх чуппаан куоптаҕын ырбаахын платьен бэйэ тиктэҕин Онон инник быһаҕын, маннык быһаҕын диэн. Онтон дьэ бу кэнники дьэ ол бу маастар-кылаастарга иһин сылдьаммыт дьэ үөрэнэн бу эмиэ пандемия кэмигэр перчатка тиктим специально бу выставочнай диэн. Ааха. Дьиҥнээх сарыы. Дьиҥнээх сарыы кожа. Аны этиэхпин баҕарабын ити выставка бардахана Перчатка мэнээх көстүбэт ээ. Хаһан эбит хам-түм баар буолар. Ону маны тигэн ба санаатым. Бу ити тигэргэ наһаа сложнай баҕайы эбит. Ону олох мэнээх киһи киһигэ тахха мэнээх киһи тикпэт тугу эбит диэн уже быыбакка кэлэн дьабын. Ото ханаан да көрдөххө. Бу быыстапка анааммын Хаалан хаалан. Аны олох сыыһа уохтааххын. Кыраты хыыстын даҕаны туохтанар. Чэ итинник. Наһаа үчүгэй кэпсээн дии бу. Уонна отон билигин сиэним иистэнэр. Сиэним эмиэ сиэн онно-манна оҥорор. Баҕардаҕына только ону кинини күһэйбэппин ону оҥор манна оҥор диэн. Ону иһин туохтуур бэйэтэ тэһэ кэйэн ону оҥордоҕуна оҥорор. Кини билигин оҕо буолла. Оннук кэлиэ буолла бэйэтин кэмэ. Онно бэйэтин кэмэ кэлиэҕэ. Дьэ, наһаа үчүгэй интэриэһинэй баҕайы кэпсээни иһиттибит. Кырдьыга даҕаны киһи бэйэтэ сатаан кэпсээбэт, хуруйбат, уруһуйдаабат буоллаҕына, бу иннэ, сап, өҥ көмөтүнэн сүрдээх үчүгэй хартыына үлэ тахсыбыт. Онон Вера Ильиничнаны мин оттон тус бэйэм эҕэрдэлиэм этэ бу наһаа үчүгэй бэйэтэ сэһэн кэпсээн курдук хартыынаны тикпиккинэн. Уонна дьэ бу иискэ эн наһаа үчүгдүк бэлиэтээн эттин быыстапкаҕа анаан үлэ диэн. Холобура кырдьыга даҕаны эһи ийэҕит барахсан ол бу уон оҕоттон ордон, уолаттарыттан, кэргэниттэн ордон оннук быыстапка мааны таҥас диэн тигэр холобура бириэмэтэ да тиийбэт, кыаҕа да суох буоллаҕа дии, онно күүс күүс кыах да тиийбэт буолла. Онон то эһиги аныгы дьон дьоно үйэ дьоно буоларгыт быһыытынан бу наһаа үчүгэй сүрдээх үчүгэй үлэни оҥорбуккун. Дьэ быыстапка диэн баар эбит буоллаҕына, быыстапка үлэтэ хайдаҕын, быыстапканан бэйэтин үлэтинэн бу бу дойдуну кэрийбит, үлэлэрэ кэрийбит, бэйэтэ эмиэ үлэтин кытта Санкт-Петербург курдук куоракка баран күүлэйдээн, көстөн, дьону көрөн кэлбит Анна Ильинична баар дии. Анна Ильиничнаҕа билигин боппуруос буолуоҕа бу иис эйгэтигэр кини хайдах кэлбитин туһунан. Мин оттон ииспин бастаан тохтон кружоктан саҕалаабытым. Эдьиийдэрим этэннэр кружок аһылынна диэбиттэр, онно Хатасталаана диэн кулууп тэриллибитэ. Горохова Анфиса Афанасьевна. Ол онно киирэммин туох кыбытыынан тигэн эрэллэр эбит. Үөрэнэн эрэллэр эбит. Онно чэ үөрэммитим. Онно онто саҕалаабытым, онон интэриэһиргээбитим. Бастакы туохпун тикпитим, инньэликпин. Онтон дьэ саҕалааммын көбүөр, көбүөр тигэммин уже эти 2010 сыллаахха тигэн бараммын 2011 сылга выставкаҕа бастакы выставкаҕа кыттыбытым куоракка симэхтэргэ. Онно били махтал сурук ылбытым. Онтон онтон дьэ билиҥҥээҥҥэ ыла иистэнэ сылдьабын. Онно балаана ииһим онтон ол кыбытыыта саҕаланан баран вышивкаҕа тикпит тикпитим. Аны онно онно же эмиэ туохха оҕуруоҕа эмиэ үөрбүттэрэ. Онно оҕуруоҕа эмиэ үөрэммитим. Тигэммин тигэргэ үөрэммитим. Онтон дьэ онтон онтон дальше киһи туга аһыллан иһэр курдук. Онньанан аны сиэлин сиэлгэ киирэн бу дэйбиир дэйбиир оҥорбутум. Онтон буоллаҕына ийэм сүүс сааһыгар 2017 сыллаахха көбүөр тикпитим. Ол көбүөрүм аата Ийэ кутум суола диэн ааттаабытым бу быһытар. Бу манна буоллаҕына киирэр кыбытыы киирэр, онно вышивка. Бу вышивка буоллаҕына бу хас биирдии ойуута туспа суолталаах. Холобур бу эдэр ыччаттарбыт туох ийэ көлүөнэтэ эдэр ыччат сайдыыта диэн ыччаттар, сиэннэр, оҕолор. Бу буоллаҕына биэс харахтаах харысхал, ол буоллаҕына бүөр ойуута. Инньэнэн бу ото бу ииспэр буоллаҕына туохха куоракка выставкаҕа кыттыбыта, сэбиэт ветераннарын выставкатыгар онно эмиэ махтал суруктаах уонна туох сертификат биэрбиттэр харчылаах. Онон улахан үөрүү этэ, онон ийэбэр тикпит көбүөрбүттэн бастаан оннук туолбутум. Эппиэт ылбытым. Харчы харчы биэрдэхтэрэ дьэ онтон эмиэ онон бэйэбэр ылыннаҕым дьэ тугу эрэ да на память. Онтон дьэ онтон дьэ салҕаан дьэ онтон билигин утум иискэ киирбитим кружокка. Ол кружокка билигин иистэнэ сылдьабыт. Ол иистэнэн бараммыт оттон утум иистэр Биһигини оттон иилээн-саҕалаан иистэннэрэннэр биһиги туох панно тикпиппит улахан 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 панно тикпиппит. Онтон оҕуруонан буоллаҕына уонна тимиринэн эмиэ тикпитим. Ол тимир бляшканан уонна оҕуруонан арба чаппараах набор набор ат комплект ат комплегин тикпитим. Чаппараах икки кычыым уонна лэпсэ. Ол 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 чапырааҕым баллаҕына 2012 сыллаахха Москваҕа баран кэлбитэ выставкаҕа. 300 үлэттэн талыллан ааһан талыллан ол чапырааҕым Улуу Москва Улуу Москваҕа 380 сылыгар диэн анаан ааха 10 сыл анараа түөр Москваҕа баран кэлбитэ уонна өссө онно каталогка киирбитэ. Онтон биир үөрүүм ол Москва баран кэлбитигэр уонна каталогка киирбитигэр. Иккиһин буоллаҕына Санкт-Петербурга ол триптих улахан панно тикпитим тикпиппит. Ол ол же кычыммын аны ол наборбунан арба ол Москваҕа баран кэлэн полностью тикпиппэр онно гран-при буолбуппут. Гран-при буолбуппут онно эмиэ үөрүү үксэллээх тиийэн кэлбиппит. Онтон аны туох хабах сумка тигэргэ үөрэммитим. Ону буоллаҕына наһаа интэриэһиргээбитим. Онтон ол хабах сумкабытыгар буоллаҕына хабах, хабах буламмын онтукабын сууйан-тараан, имитэн, үлэлээх баҕайы эбит. Имитэн оҥороммун аны буоллаҕына бу онтукабын буоллаҕына имитэн оҥорон бараммын вышивка вышивкалаабытым сороҕун, сороҕун буоллаҕа бу оҕуруонан тикпитим, киэргэппитим. Ол. Хабах сумкабын, биир сумкабын буллаҕына манна музей туохха Тускул киинигэр туох выставка буолбутугар омук сириттэн Венгрияттан кэлэннэр музейга биһиэхэ атылаа диэннэр тохтообуттара, көрдөспүттэрэ. Онно ол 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 выставкар сумкабар былаана вышивканан оҕуруонан тикпитим. Онтугабын былаана ол билигин Будапешка, Венгрияҕа музейга турар. Турар. Онон эмиэ эмиэ биир үөрүм ол. Үлэбин сыаналааннар, көрөннөр, сэҥээрэннэр ыллахтара дьыбат да. Ото то хорох хумкалаабыта атыттар уже бэйэбэр хуохтар. Биир сумка мала Чурапчыга барбыта, инник баран иһэр. Оннуттан тугу кэпсиэхпин ийэм буоллаҕына сүрдээх туох биһини онтон үчүгэйгэ эрэ үөрэтэр тардыһар буоллахпыт биһи уонна кини наһаа элбэх подругалар дьүөгэлэрдээх этэ ол дьүөгэлэрэ хотор-хотор кэлэллэр чэйдииллэр үөрэн-көтөн ахан бараллар этэ ону мин наһаа сөҕөр этим наһаа да элбэх онто ол подругаларым буоллаҕына үчүгэй бааты чэйдэтэн өссө тугу эрэ тутуурдаах кэһиилээх ыытар кытааччы Онно буоллаҕына мааҕыр мала ыалдьытымсах баай этэ. Онно буоллаҕына ити Павловскайтан иһин аймахтарбыт, куораттан кэлэллэр, Хаҥаластан аҕаларбыт аймахтара бииримит киһи кэлэн ыннык ыалдьыттаан аһаллар этэ. Ону ол подругаларым буоллаҕына кини дьон туһунан мин биири интэриэһиргээбитим диэн дьон туһунан хаһан да куһаҕаны кэпсээбэт этэ. Наар дьон үчүгэйин. Кини үчүгэй баҕайы ол тугу эрэ оҥорор, кини үчүгэй баҕайы тугу эрэ гынар диэн наар ону кэпсиирин наһаа өйдүүбүн. Инньэнэн дьоҥҥо наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Дьон да кинигэ кинини убаастаан, сөбүлээн кэлэн ыалдьыттаан бараллар этэ. Алгыс кулуупка Уонна Алгыс кулуупка сылдьыбыта. Онно Алгыс кулуупка кулуупка Хатаска. Онно сылдьан эмиэ ыллаан иин сэргэхсийэр этэ. Онно ийэм ийэм оттон мин санаабар ийэм иистэнэр буолан кини кинини утумнааммын иистэнэрбит быһалаах биһи кыргыттар дии саныыбын. Потому что ийэм тугу барытын тигэр этэ. Атахта таҥаһын тигэр, кээчити тигэр диэбит курдук унтуу кытта уларар этэ. Биһи кини иистэнэригэр улааппыт оҕолор буоллахпыт. Ол эйгэҕэ. Ол эйгэҕэ. Дьэ ити курдук Анна Ильинична кэпсээнин иһиттибит. Дьэ бу саха норуотун аатыттан баран араас дойдуларга Россияҕа эрэ буолбакка ол Будапешка кытта турар дии. Ону киһи ама хайа киһи онон киэн туттуо уһуоҕай, хайа аймах билэ дьон онтон үөрүө уһуоҕай. Онтон дьэ Надежда Ильинична бу, бу кыргыттартан эмиэ дьэ кыралара буолар уонна ортокулара аха ортокулара буолар уонна бу кини эмиэ иис эйгэтигэр бэйэтэ эмиэ туспа суоллаах-иистээх, сатыырдаах киһи дьэ кэпсээрэ. Маам этэр этэ. Иистэн иистэн туох биир инньэ үүтүн кытта быһаарар диэн. Ону мин урут иистэммэт буоламмын ону аахайбат этим. Оттон билигин иистэнэн бараммын дьэ кырдьык даҕаны биир инньэ үүтэ ынырыктык быһаарар эбит диэн мин выводка кэлэн олоробун. Ону маам биһиэхэ били ыһыахха үһүммүтүгэр маннык капроновай платье тигэр этэ. Ыһыахха. Ону бу стадиоҥҥа он наһаа нежный маннык розовай ырбаахы билигин олох харахпар көстөр. Билигин сиэн кыргыттар баран тигиэм диэһит дьабын. Ону бу пандемия иннинэ аҕай туохха дьэ онноолоох сонун тигиэхпин наһаа баҕарбытым ону кимиэхэ киирэммин Петрова Светлана Ивановна Ивановна киирэммин үөрэммитим уонна соммун тиктибитим. Ону Лана ол тиктэн пандемия бириэмэтэ бу суумкаларбын тиктээбитим, тиктибитим оҕуруонан. Өттүк киэргэ. Өттүк киэргэбэтин. Онтон быйыл кэлэммин буолу бу үтүлүк тиктим. Аны ол үтүлүкпүн тиктэрбэр буоллаҕына бу үөһэ өттүгэр буолла тугу эрэ итэҕэс арай манна туохпун көрдүбүт дьоммун маам бу Тыһынан тикпит маннык лоскуттарым булан ыллым. Маамаҥ киэнэ? Маамам киэнэ бу тикпит лоскуттарым булан булан ылан бараммын наһаа үөрдүм. Хатым уол сиэбэтэх дьиҥ. Бу сыллар тухары. Ону ыламмын бу үтүлүкпэр ыламмын тиийэн кэбистим. Өссө билигин даҕаны баар, онно буоллаҕына муну тыстары бэйэм мунньа мунньа аны билигин бэргэһэм хаалла. Олох били традицияны тутуһан тураммын тиктэ сатыыбын. Аны ол эт. Бэргэһэм бүттэҕинэ аны буоллаҕына түнэ били туох дииллэрий саарыламмыт ыһаарыламмыт сарыы тирии бэлэхтээбиттэрэ кэргэним дьонноро. Ити Уус Алданнар бэйдиҥэлэр. Сатыыр киһиэхэ кэлэн иһэр. Ону мин урут билбэт буоллаам дии. Ону хытта хытта бу хас сыл хыппыта буолуой мин уже кииттээбитим. Аанньала уже түрдэн биэс сыллара буолла. Кинилэр иннинэр аҕай мин холбостоҕум дии. Ол сыппыта эмиэ ону буоллаҕына бу икки сыллааҕыта Таатталарга киирэммин көрдөрбүтүм. Ол туох мин буолан инник перчатка тигиэхпин баарар этим. Ону көрөн баран тыы бэйэм бу хаттан ороон ыллын диэн сөхтүлэр аҕай эһэ. Ону дьэ бу кэргэним дьонноро бу көһөн кэлэрбэр миэхэ маннык биэрбиттэрэ. Ону мин тугу гынарбын билбэппин, ону эһиэхэ бу сүбэлэтэ кэллим диэбиппэр ким Избекова ким этэй? Мне кажется, фамилиятын Изабелла Изабелла Избекова. А? Элбекова. Аха, кини уоллаана көрдө уонна эттэ. Э, манна олох илиигинэн вышивкалааҥҥын олох тугун традицияны тутуһаҥҥын олох тик. Ону мин сапожка оҥорохпун баарабын. Били аныгылыы билигин сапожка О, инник сапожканы олох тигимэ. Олох барыта Төрүт ииһин тутус сарыы төрүт ииһин тутаһаҥын кылгас буоллун, но эйин аннарык уникальный диэт. Ону ти вышивкалыы сылдьабын. Быйыл сайын бүтэрэммин ыһыахха кэтиэхпин баҕа бөҕөтө. Ону чи үлэм элбэх. Ону чи кылынан да хайыбын. Бартын боруобалыгын. Бартын оҥорон наһаа. Оттон Надежда Ильинична итинник күүстээх санаалааҕын, тулуурдааҕын, дьулуурдааҕын биһи билэбит. Бу 2020 сылга успейдааммыт бу улахан хаарчах иннинэ биһиги бу Саха сирин уус дьоннорун мааны далбардарын кытта хаампыппыт. Онно сарсын сарсыарда хаамаары кини сарсыарда биэскэ алтаҕа дылы иистэммитэ уонна кэтэн барбыта. Онон онтон биһи Надежда Ильиничнаттан билигин даҕаны оннук үтүө, үчүгэй, кыраһыабай үлэлэри күүтэбит. Уонна быйыл эмиэ хаамта дии. Аты быйыл эмиэ быйыл ото уже хаамар буоллаа дии кини билигин уже уопуттаах киһи билити курдук эбэн иһэр уоннаттан бу ийэҕит барахсан кырдьыга даҕаны бу хас сыл сыппыт туга төһөлөөх элбэх моль баара буолуой сахсырҕа баара буолуой туох ол тугу да тыыппатах бу оҕотугар үчүгэй баайдык мэтик диэбит курдук көстөн кэлбит Онон оттон көлүөнэ ситимэ ити курдук баран иһэр. Кыргыттаргыт эмиэ интэриэһиргиллэр буолта. Бу маннык ити Вера Ильинична кэпсээбитин курдук сиэнэ тигэр, онтугата хаамай сөпкө этэҕин кини бэйэтэ баҕарар буоллаҕына кэлиэҕэ буоллаҕа дии. Ол аата кини билиҥҥиттэн оннук кэлэн баҕаран тигэр буоллаҕына хайаан даҕаны кэлиэҕэ диэммит эрэнэбит. Дьэ уоннаттан бу Татьяна Ивановна бу дьиэ кэргэн биир маанылаах, баар-суох балтылара, кинилэргэ бу дьиэ кэргэн көмө-тирэх буолар киһи. Бу дьиэ кэргэнтэн кини тирэх тирэҕи эмиэ бэйэтэ эмиэ ылар буоллаҕа дии. Кинилэртэн эмиэ бу өйөбүлү, өйдөбүлү ылан бу кинилэргэ төһө аһаа бэйэтигэр көмөлөһөн үрдээх үчүгэй эмиэ тарбаҕар талааннаах. Мин мамам Антонилова Афанасьева Марина Степановна. Бу Афанасьев Илья Степанович бииргэ төрөөбүт балта. Кинилэр мам эбэлэрэ эмиэ ким Бараламанна Тесия диэн. Бараламанна Афанасьева диэн. Бу эбэбит эмиэ истэнньэх, онно-манна барытын оҥорор. Кини Куба тирититтэн ону-маны тигэр үһү уонна туоста ону-маны оҥорор үһү. Онтон бу мамам ыланна эмиэ ийэм барыта талааннаах хоһоон таайар, ырыа тыллыыр, онно истанньах даҕаны. Мин ылаанна кини ынырыктык баайар эбит. Кини ылаанна аһаам үчүгэйдик баайар диэн крючогунан ритусса уонна чукку. Бу чуккулар ритусалар буоллаҕына олох быччаһык үһү, наа атылаан иһэр үһү. Отуката олох быччаһыктар үһү, барына хаһан хайыгын итииллэр, чукка баайаан дииллэр, хаһан ритуса баайаан дииллэр. Дьэ ону кини биир күн ньычаас бүтэрэр үһү. Мин онно киниэхэ туохтааммын бу баайына дьарыктанаммын күрдьүк барыта. Ол манна былаап айбытым. Ошуннай. Барыбытын балааттаабыт. Ууманы сабынан бэйэтэ маннык сап бар атыланна. Онно бэйэтэ бу маннык төкүрүччү байбыт. Бэйэтэ маннык буола турар. Онто бу манна булаат алараннан үс муннукка. Бу маннык байбыттар. Алараннан үөһэ диэки кэллэ. Онто бу буоллаҕына квадрат ийэлэр ийэбин эбэлэрин саннаан бэйэм бу байбытым уока. Покрывало. Улахан покрывало. Улахан покрывало. Манна бу үчүгэй талыы-талба оҥоһуктарга бу кыргыттар аймахтара Степанида Улахан эдьиийбит кыыһа. Улахан эдьиийдэрин кыыһа бу Степанида эмиэ оҥоһуга баар. Бу оҥоһуктар тустарынан биһиги бу Якутия мастеровая диэн эмиэ улахан биэрии оҥоруохпут, онно эмиэ бу Степанида туһунан кэпсиэхпит. Онтон билигин мин бу дьиэ кэргэни, бу эдьиийдэри, балыстары кытта кэпсэтиибэр дьэ Иһиттэҕим ахсын эһиги бу улахан үлэлэргитин бу кэнники сылларга дии хайдах эрэ хааччахтааһын, киһи маннык бэйэтэ туох-туох чуумпуруох, хайдах эрэ иэрэҥ-дьиэрэҥ буолуох кэмигэр эһигини ис быыһаабыт диэн өйдөөтүм. Оннук да? Аха. Уоннаттан эһиги бу бэйэҕит иккардыгытыгар бу эһиги ииһи сатыыргыт, эһи иис туһунан кэпсэтэргит холобура бу бэйэҕитигэр эмиэ ситии быатын курдук ситиллэн кэлэ турара хайдах этэй? Дьэ мин этим ааҕан эмиэ эппитим курдук биһи дьоннорбут икки өттүттэн оҕолор холбостохторо дии. Онон дьэ убайдарбыт, эдьиийдэрбит билигин, конечно, суохтар. Кыра эрдэхтэринэ буолааны кинилэр наһаа эйэлээхтэр эбит. Төһө да тус тус туһунан Малтааныттан кэллэҕэ дии. Түөрт оҕо буоллаҕына туох хамыйахтаах оҕолор. Онно манна хатаска киирэн баран олох наһаа наар кэпсэтээччилэр убайдарын били түмүстэхтэринэ эн бырааһынньыктарга уонна ким хайда мэниктээбитин, ким тугу гыммытын иһин наһаа эйэлээх баайытык ол кэпсээннэриттэн сылдьалларын биһи өйдөөн хаалбыппыт уонна ол оннук туохха эмиэ иитилиннэхпит диэн. Ол эйгэҕэ, оннук тыыҥҥа. Убайы убаастыырга, эдьиийи убаастыырга, балыстары, бырааттары манна көрөргө, истэргэ диэн. Ол тыыннаах хайдара билигин даҕаны баар курдук. Ол иһин буоллаҕына биһи билигин бары, конечно, тутуспутунан сылдьабыт. Бары бэйэ-бэйэбитин диэн бу иһин бары иистэнэбит уонна ким эмит өтө ааллаана оо бу кини туора оҥоро сылдьар быһыылаах диэн хайыгыт дьэ бастакы көссөннөн кэпсэтиибит хайа тугун айдьаан тугу дьыалайдаан эрэ тугу тигэҕин диэн буолар наһаа үчүгэй дии дьэ курдук онтон буоллаана мин билигин буоллаана бу пандемия кэмигэр үксүн аны баайыыга оҕуннум баайыны наһаа билээтим ордук күрүчүөгү уонна буоллаана Телевизор көрө олорон иһин, телевизоры мэнээх көрбөппүн ээ. Уонна ити бассааптан иһин куотаары иһин ылабын даҕаны баайан киирэн баран. Онно баайыы эмиэ наһаа үчүгэй эбит. Уонна биир интэриэһинэйэ баар биһиги бары бары тыс да бары таптал аттах. Бэйэҕитигэр аттаһаҕыт. Бэйэбит испитигэр Ол эһигини сибээстиир ааттар. Дьэ наһаа үчүгэй дии бу холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ кырдьыга даҕаны бу икки ыал холбостоҕо дии. Икки ыал холбоһор, икки ыал бэйэтэ төрдүлээх, төбөлөөх, бэйэтэ туох эрэ интэриэстээх ыаллар холбоһон бараннар бу ийэҕит аҕаҕыт мындыр муударай буоланнар барыгытын биир тыыҥҥа иитэннэр ол тыыҥҥыт эһигини билигин бу этэргит курдук биһиги аан дойду барыта билигин мунар-тэнэр кэмигэр эһиги тоҕо эрэ наһаа үчүгэйдик сырдыкка-сылааска, үрдүккэ тардыһан бу иис-тэҥҥэ бииргэ буоларгытыгар оттон ийэҕитигэр, аҕаҕытыгар махтал буоллаҕа дии. Оннук биһи аҕабытын холоро мин онтук аҕабын хайдара үчүгэй баатык саныыбын Кини наһаа үчүгэйдик то барыбытын да атаахтатар буолла. Барыбытын атаахтатан, олох улаатыахпытыгар да салааскаҕа соһон, Онон миин олох хэттис кылааска олох ыллыыр этэ. Ону убайым хиидэр кэлэмэ хүүкүл боччо улахан буоламмын өссө оҕотугар сыллата турар. Аҕаа диэххинэй диир. Мин тээтэ дии буолла. Аны инньэ диэн эмиэ күссэр этибит. Дьэ ити курдук эһиги ийэлээх аҕаҕыт мындыр муударай өйдөрүнэн күн бүгүҥҥү ыллыы бииргэҕит. Онтон биһи эһиги да кэннигититтэн, биһиги да кэннибититтэн эдэр көлүөнэ дьоннор үүнэн иһиэхтэрэ, бааллар даҕаны. Дьэ бу биһиги эдэр дьоммутугар эһи тугу сүбэлиэтигитий? Биһи оттон Хөбөбүт диэн биир буолар. Бу билигин өссө бу дойдубутар улахан эмиэ биир проблема үөскээн эрэр. Онон ону аһылтаан олох эдэрдэр бары түмсүүлээх буолуохайын, бэйэ-бэйэни өйдөһүн, өйөһүн уонна эйэлээх, аамай эйэ. Аймахтар даҕаны, оҕолор даҕаны, кырдьаҕастар иин ыккардылара главное эйэ диибин мин. Өйдөһүү. Сөп. Дьэ сити курдук бу Вера Ильинична, Анна Ильинична, Надежда Ильинична, Татьяна Ивановна били олохторун сүрүн өйдөбүлэ эйэлээх олох, өйдөһүү, өйөһүү диэн. Уонна кинилэр сүбэлэрин курдук бу биһиги эдэр көлүөнэ ыччаппыт өйөһүү, өйдөһүү, түмсүү, сомоҕолоһуу биһиэхэ хас биирдии ыалбытыгар баар буоллун. Ийэ тыл, ийэ өй икки ини-бии сүдү күүстэри дууһаҕар, сүрэххэр иҥэрбит истиҥ иһирэх ийэбитин Вера Ильиничнаны сайаҕас тыыннаах сааскы кэм сандал күннэринэн эҕэрдэлиибит! Ийэ тылбыт кэрэтин, истиҥин, иһирэҕин ибир-сибир ситимнээн хомоҕой хоһоон, кэрэ кэпсээн нөҥүө иис-күүс эйгэтигэр киллэрэн харах хайҕала, сүрэх үөрүүтэ оҥоһуктар тахсалларын көрө-көрө үөрэбит, саныы-саныы астынабыт. Эдьиий киһи буолаҥҥын сүбэ-ама, көмө-тирэх биэрэн, түмэн аймах-билэ дьоннуун билсэбит. Баҕарабыт төрүттээбит түөлбэн төлкөлөөх, оҥорбут оҥоһуктарын дьоһун, уһун үйэлээх, киэҥ буолалларыгар. Уолгут Иван, кийииккит Алена, сиэннэргит. Сирия барахсан сириэдийэ чэлгийэргэ бэлэмнэнэр, сэргэхсийэ сөхсүнэр сырдык сыдьааннаах сааскы кэм сардаҥаларынан арыалланар дьыл кэрэ кэминэн ийэбитин Надежда Ильиничнаны эҕэрдэлиибит. Орто туруу дьаҕыл дойдуга удьуор төрдө билиини-көрүүнү, сатабылы дириҥэтэргэ сүдү оруоллааҕын эһиги холобургутугар көрөбүт. Удьуор тардыытын утумнаан иискэ-күүскэ иилиллэн, сатабылы салҕаан, уруу дьону утумнаан бииргэ буолары биһирээн, кэнчээри ыччаккыт тэнийэр, кэхтибэт суолун тобулар тобуллаҕас өйгүтүгэр махтанабыт. Баҕарабыт киҥкиниир киэҥ халлаан киэлитин курдук киэҥ-холку эйгэни, куҥкунуур улуу куйаар курдук бүппэт айар-тутар суолу. Оҕолоруҥ Иван, Илья, Диана, Саина дьиэ кэргэттэрэ. Күҥҥэ тэҥнээх сырдык сылаас киһибитин Анна Ильиничнаны күүтүүлээх, кэтэһиилээх, сааскы саймаархай күннэргэ түмсэн, оҕо сааскыттан бииргэ бигэ тирэх буолан сылдьар эдьиийиҥ Вера Ильиничналыын, балыстаргын Надежда Ильиничналыын, Татьяна Ивановналыын эдьиий балыс бииргэбит диэн биэриигэ кыттан, киэҥ эйгэҕэ тахсыбыккытынан эҕэрдэлиибит. Саха төрүт дьарыгынан иис-күүс нөҥүө күннээҕини, үйэлээҕи кытта ситимнээн, көлүөнэ дьоҥҥут сибээһин тутаргытын холобур оҥостобут. Баҕарабыт түмсүүгүт күүһүттэн сүргэҕит көтөҕүллэригэр, үйэлээҕи өйдүүргүтүттэн, ырааҕы көрөргүтүттэн самныбат саргылаах, кэхтибэт, кэскиллээх буоларгытыгар. Уолуҥ Александр, кыыһыҥ Ньургуйаана дьиэ кэргэттэрэ. Үөскэбит үрэҕим Биэрэгин сыйлайы симэх от сабыта Көрсөбүт сибэкки уонна мин үрүҥ бииргэлэр, эмдэй-сэмдэй эрдэхтэн, эдэр эмэн да кэмнэргэ, эппиэти эрэйбэт эргиччи элэккэй эйэҕэс сыһыаҥҥа да. Эдьиий балыс бииргэлэр, ылардаах буолары ыраах, биэрэрдээх буолары бэттэх, уунардаах буолары урут, тутуурдаах буолары субу гынарга диэн тылларынан биһи билигин көрсөбүт. Анна Ивановна уонна Дмитрий Николаевич Решетниковтар тапталларын туоһута буолан бу орто дойдуну көрбүт, көрөн олорор билигин бэйэлэрэ субу күҥҥэ бэйэлэрэ ийэлэр, эбээлэр буолан олорор биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Зинаида, Федора, Любовь уонна Светлана. Дьэ, ити курдук бу биһи бүгүҥҥү кэпсээммит, сэһэммит, сэппэммит быйылгы буола турар ийэ сылыгар ананар. Инньэ гынан оттон бүгүн кэлбит бу бииргэ төрөөбүт кыргыттар ити эппитим курдук эһи бары ийэлэрги, эбээлэргит дии. Оннуттан биһи бары дэриэбинэ да дьоно, нэһилиэк да дьоно бары билэбит, эһи куруутун бииргэ тутуһа сылдьаргытын. Оҕо эрдэххититтэн күн бүгүҥҥүгэ дылы. Дьонон ти эһиэхэ эһи санаатаххытына бииргэ буолуу диэн тугуй? Бииргэ буолуу диэн бары түмсүүлээх, элбэх улахан аймах буоламмыт бары уруккаттан, кыра эрдэхпититтэн көрдөхпүтүнэ бары үчүгэй баҕайытык көмөлөсүһэн, ким, ким туох үлэлээҕин, ким туох астааҕын үллэстэ олорор. Ийэбит оннук үөрэппитэ биһини. Уонна эдьиийдэрбит Розалия Иннокентьевна, Людмила Михайловна эмиэ элбэх примердаахтар биһиэхэ. Уонна элбэх оҕолоохтор, эдьиийдэрбит эмиэ биһи курдук ровно түөттүүлэр курдук. Уонна туох оҕолорбутун эмиэ оннук иитэ сатыыбыт. Бары бииргэ күтүөттэр игин бары оҕолорбут курдуктар, кинииттэр, кинииттэрбитин кыргыттарым курдук көрөбүн. Уонна туох бары ылса-бэссе олоробут, биһи түмсэр сирбит Любабыт туоҕар бары мустан банкетнай туоҕар мустаммыт, бары ас астыырга түмсэн бырааһынньыгы хайдах баар оҥорор кыахтаах этибит. Билигин оҕолорбут Люба оҕолоро олох Былаас кинилэр илиилэригэр баранар. Бие уже таххан эбит. Дьэ, Зина, Зинаида Дмитриевна, наһаа да үчүгэйдик кэпсээтин. Кырдьыга даҕаны биһиги оттон нэһилиэк дьоно бары олох бу эһиги аймах бииргэ тутуһа сылдьаргытын. Аймах билэ дьон диэн сахаларга наһаа улахан суолталаах бу киһи олоҕун устатын тухары баар өйдөбүл. Ону ити кырдьыга даҕаны эһэ эдьиийдэргит Розалия Иннокентьевна, Людмила Михайловна курдук олох улахан дьиэ кэргэни тутан олорор бу дьиэ кэргэттэр кинилэр аҕалара да ким Азот Иванович, Рош Федотович эһиги аҕаҕыт, аҕа оруола эмиэ эһиги дьиэ кэргэттэргэ улаханын биһи билэбит. Уоннаттан ол аата эһиги бииргэ буолуу диэни бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэлэн кэлбит өйдөбүл буолар буоллаҕа дии. Сөп. Уоннаттан бу биһиги эһигини ханаатыбыт даҕаны, харахпытыгар көрдүбүт даҕаны, дьэ харахпытыгар бу волейбол мээчигэ көстөр. Волейбол, волейбол буоллаҕына оттон биллэн турар эмиэ бэйэтэ команда оонньуута дии. Мин ону бу волейбол туһунан, спорт суолтатын туһунан Светланаттан ыйытыам этэ. Волейболга бу кыра эрдэхпиттэн эдьиийдэрбин көрөн үөрэммитим. Сайылыктан аҕалаан Дора, Люба сайылыкканар кинилэри кытта батыһа сылдьан оонньуур этим. Бэлэм буол иин диэн бастаан уонна Жирков Иннокентий Иннокентьевич бастакы учууталым кини волейболга үөрэтэн күн билиҥҥээҥҥэ оонньуу сылдьабыт, аймахтар бары оонньуубут. Сина улахан эдьиийим эдэр оҕолордооҕор да үчүгэйдик оонньуур. Билин күн билиҥҥээҥҥэ дылы оонньуу сылдьар. Оттон ветераннарга баарбыт. Бары бу Дора баскетболистка этэ. ЯГУ командатыгар баар этэ, Люба эмиэ волейболлуур этэ оскуолаҕа сылдьан. Бары семьяннан күтүөттэрбит иһин бары оонньууллар волейболга. Ол иһин спортивная семья диэҥҥэ тон республиканскайга кыайааччыбыт. Светлана дьэ волейбол кырдьыга даҕаны эһигини оттон бу этэр курдук олох улахан дьиэ кэргэн холобура дьиэ кэргэн күрэҕэр кытта киирэргэ киириэххэ дылы эһиги оонньуур буоллаххыт дии. Онон оттон ити волейбол холобура ити команднай були команданан оонньуу дии. Ону бу холобура бу Зина эппит, Зинаида Дмитриевна эппит бииргэ буолуу диэн эһиэхэ бу волейболга көмөлөһөр да? Бииргэ буолуу командаҕа уопсайынан көмөлөһөр уонна бары оонньуур буолан семьяҕа улаханнык көмөлөһөр. Барыта бары дружнай баай буолабыт. Дьэ ити үчүгэй баайдык холобура мааҕын Зина Зинаида Дмитриевна биһиэхэ кэлбит кийииттэр, күтүөттэр, бэйэбит эмиэ дьиэбит бу холобура биһи дьиэ кэргэҥҥэ хайдах киирэн хаалбыттарын өйдөөбөккө да хаалабыт диэбит курдук бииргэ төрөөбүт курдук буолаллар дии. Дьэ ол туһунан туох диэн кэпсиэҥ этэй Федора? Биһи ыалга кийиит бэйэбит кыргыттарбыт курдук буолаллар. Күтүөт уолаттар олох бэйэбит уолаттарбыт курдук. Кими даҕаны аһары чорбоппоппут, кими даҕаны аһары хайалаппыт. Бары биир тэннээхтик сылдьаллар бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ. Уонна то биһи ол мамабыт эмиэ үөрэҕэ диибит. Холобура, мамам улахан үлэҕэ сырыттаҕына бары олох биир тэҥ курдук теплица хаарын диэн, таһааһына диэн. Аны туран ол били туохпутун эмиэ хайыбыт. Мамабытыгар көмөлөһөн били туох хаһаана буолар грээдэ хаһаана дьэ улахан үлэ сааскы үлэ уонна сайын оло ипитиигэ кытта күтүөттэр хаһаллар били олох Василий Ивановичтаах Андрейдаах ийэм подругаларым сыырааччылар бу маны бииртэн курдук дьаҕа да күргүөмүнэ дьаҕа хата эһи первый хаар таһааран бүтэрдигит дииллэр же ол кирээдэтин эмиэ маама Ийэбит олох хойукка үлэлээбитэ. Олох онно бу кыргыттардаах буолан бу дьэ үлэни кыайа тутар диэччилэр. Биһи бэйэбит уонна кыра эрдэхпититтэн бэйэбитин бу эдьиийбит туохтуур буолла улахан үлэҕэ сылдьар ийэбит. Онно дьиэбитигэр бэйэбит хаалабыт. Эдьиийбит туоҕунан. Онно ким барыбытын ылан били арааттаан кэбиһэр ким тугу гынарын игин чэ оннук Туох да мөккүөрэ эбээһинэспит буолара оннук оннук буолар ону билин ийэбитин холбуйар киһибит ата эдьиийбит Зинаида Дмитриевна киниэхэ мустабыт киниэхэ биир күн бэйэ-бэйэбити кытта көрсүспэтэхпитинэ эҥин олох Суохтуур бэйэ-бэйэбитин били хатыр ийэ звонок диэн баар буолла ким тугу ким тугу гынарын дьэ барытын ону көрөн олорон дьэ туох аны туран наар мустабыт иҥин олох биир да күнү бу Светаҕа мин туохтуубун наар көмө аннык бэйэ-бэйэбититтэн олох сибээс быстыбат сибээс баар биир биир күн бэйэ-бэйэбити кытта туохтаабатахпытына хатаммаппыт олох Хайа хайдах буолла? Ханна барда? Ханна тиийдэ диэн дии. Сөп. Онтон дьэ бу холобура мээнэҕэ хоһооҥҥо, ырыаҕа бу кэпсээҥҥэ, сэһэҥҥэ уостан түспэт сэһэҥҥэ сылдьааччы буола маннык диэн буолааччы. Ээ, онтукан дьэ остуоллаах ыаллар. Ол кинилэр астара-үөллэрэ диэн кинилэри хаһан даҕаны эн бу маннык кылыгыр уунан кими да көрсүбэттэр диэн. Бу өйдөбүл эһи дьиэ кэргэҥҥэ олох улаханнык баарын билэбит. Биһиги дьэ бу боппуруоска мин санаабар эһиэхэ хаамай улахан маннык тугу асчыт, маннык киэҥник көрөр, дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ биллэр аат дии саныыбын мин. Онон бу боппуруоһу мин бу Любаттан, Любовь Дмитриевнаттан ыйытыам этэ. Ас-үөл астааһына бу туох холобура суолтата? Бу биһи уруккаттан ийэбит үөрэппитинэн барытын астыыбыт. Билин аны ол биһи да астыахпытынаары оҕолорбут, кийииттэрбит бары асчыт баҕайылар. Онно биһи таах отто илии-атах эрэ буолар буоллах көмө ээ ыйан кэрдэн биэрэбит. Барытын бэйэлэрэ сатыыллар, оҥороллор кыргыттар. Уонна ийэбит олох хойут Сааһырыар диэри вообще барытын барыны бары астыыр этэ. Ити килиэри игин биһи холуур Киниттэ? Би билигин оннук мачайдама ма ийэбит эрэ ийэбит баарына барас. Оттон туох баар сыбаайбаҕа туохха барытыгар таах оло биэдэрэннээн тугунан астыыр этэ. Ийэбит барыта. Буолан баран баахтаах биэдэрэлээх. Ол оннук олох киниэ специальный килиэр оҥортороллор этэ. Ону өйдүүбүт олох. Хасыр эрдэ баҕайы туран ийэм барахсан астыаҕа иһдьэр буолар. Онто олох киниэнэ наар үллэн-баллан үчүгэй баар буолааччы. Онтон ото биһи оннук үөрэнэммит бары чисто бары кыргыттар астыыбыт. Уонна билигин оттон кийииттэрбит иһин адьахай асчыттар. Рыбак рыбака видит издалека. Онон эйиэхэ кэлбит киһи хайаан да асчыт, кэлбит күтүөт волейболист диэн курдук да. Оҕолорбут бары биир тэҥҥэ эйэлээх баайылар, бары бары чисто барыбыт оҕолоро бары бииргэ сылдьаннар билин хайдах баҕар туох баҕар бырааһынньык тэрийиэхтэрин син биһиэнэ да суох. Уонна маннык диэн эһигини кыттытын бу син көрсүбүтүм, билсибитим ырааттаҕа диэн эбээ били күһүҥҥү идэһэ кэмигэр дьэ хайдах көһөн кэлэрин кэпсээрэ. Ийэм ийэм оттон ол хакка наһаа элбэх били туох уох убаһа иһин дьоннорго суох биһиэхэ буоллаҕына билиһи баайбабытыгар биэрэннэр биһиэхэ да семьяҕа биһиэ эрэ баар этэ. Ону ийэм барахсан уже убаһа өлөрүтүн иһиттэ даҕаны биһиэхэ олох көһөн кэлэр этэ. Ону хоно сытан хаанын кутан иҥиннээн чисто барыбытыгар үллэрэн биһэр. Биһи онон улахан маннык идэһэ кыһыны быһа да иһиэбэппит. Бары бэстэн кэбиэр буоллахпыт. Чисто барыта бу двора барар, бу Зина барар, бу Бета барар, бу Божа барар. Өстө ол таһынан атын ыаллара элбэх киниэнэ. Чисто барыларыгар бэссэр. Ото көрөрдөхпүтүнэ өссө хаан кутан баран ыалынан барытынан сүүрдэр этэ олох. Барыларыгар биэтэбит. Биһи ол аайы бетүөҥҥэ кута-кута биэртэлиир ол аайы эн ханнык ыалга сырыттын эн ханнык ыалга. Оннук барытын үллэртиир Маршрутунан ыытан кэбиһэр. Билиҥҥи курдук ол хааны сытан кыһыны быһаан бэйэн сиэбэккин. Ол идэһэ барыта оннук тарҕанан бүтэ аалар эбит баһанаатахха. Билигин иитэн хордо, это иитэн хордонон булу. Урут, урут ол ииппитин өр барбат. Билигин буоллаҕына төһө баҕар эн хас да морозилканы хаһанаҕын дии атыылаһаҥҥын. Урут буоллаҕына урут буоллаҕына барыта үллэстиигэ баран хаалар. Тоҕо гынан баран мин аҕабын эмиэ ийэм маннык диэн хайыр этэ. Идэһэ буоллаҕына кини атын сыарҕатыгар тиийэн баран илдьэ баран дии дэриэбинэни биир гына кэлэрсэм. Ону ийэм эмиэ хоччо бэлэһэбэт буоллаҕа диэн. Ону этэр этэ. Оо, Каря, Бас туохтуур кинилэр идэһэлэриттэн эмиэ эйиэхэ кэлэр диэн. Ону оннук курдук эмиэ кэлэр этэ. Ол аата кырдьык саха норуотугар, саха дьонугар бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү, инник ылсыы-бэрсии хайан да баар дии. Уонна оттон мин эһиэбэ ийэҕитин Аанчана Анна Ивановна үрдээх үчүгдүк билэбин, биир дьиэҕэ олорбуппут. Дьэ, Хайаан даҕаны оннооҕор олох тугу да уох буоллаҕына сгущенканы кытта үчүгэй байды наһаа үчүгэйдик мындык тутан киирэ кэһии курдук тутар киирэр киһи буоллаҕа диэ. Дьэ ити курдук биһиги кэпсэтиибит ис хоһооно наһаа үчүгэйдик бу эдьиий балыс бииргэлэр да бу бииргэ буолартан бигэ ханааланар диэн кырдьыга даҕаны ону биһи эһиэхэ олох үчүгэйдик көрөбүт. Эһи оҕолоргутугар, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр, эһигини тулалыыр аймах билэ дьоҥҥо. Дьэ онон мин эһигиттэн көрдөһүөм этэ бу билиҥҥи мунаах-тэнээх кэмҥэ, бу маннык муҥкук кэмҥэ эһиги бу биһиги нэһилиэкпит да дьонугар, бу биһиги биэриэбитин көрөр эдэр ыалларга, эдэр дьоннорго, аймах билэ дьоҥҥо тугу этиэххит этэй? Эдэр, эдэр ыччаттар спорду сөбүлээн, спортка сыстыахтарын наада. Ону оҕолорбут, оҕолорбутун оннук спортзал тутуллара буоллар, онно элбэх оҕо дьарыктаныа этэ дии саныыбын. Спортка сылдьыбыт оҕо куһаҕаҥҥа сыстыбат диэхпин баҕарабын. Уонна барыта биир түмсүүлээх буолан куруук бары команда курдук сылдьаллар. Бары ол биһи семейнай волейболга эмиэ республикаҕа иһин кыайан турабыт. Бу хатастар чиэстэрин көмүскээн элбэхтэ оонньообуппут, оҕолорбутуна, күтүөттэрбитинэ, племянниктарбыт иһин. Ити Борисовтар өттүттэн бары эмиэ волейболистар. Ону папабыт племянниктара бары племянницалара. Аны күтүөппүт Кыра күтүөппүт туох республикаттан биллэр волейболист этэ. Этэ буолантан туох буоллаҕа дии. Илья Филиппов. Илья Филиппов. Уонна улахан күтүөт эмиэ спорт өттүгэр эйгэтигэр олох үчүгэй үлэлэрдээх, көрүүлэрдээх. Сиэннэрбит, сиэннэрбит эмиэ билин, билин кыра да кыргыттар оонньоон эрэллэр волейболга. Надялаах Илья киэнэ. Уонна ким Айуран улахан Кыс оҕото эмиэ. Ээ, волейболга. Айыынабыт эрэ атын эйгэҕэ. Атын эйгэҕэ барда. Оттон Айыынабыт оттон биһигини бүтүн Саха сирин уонна Арассыыйаны ааттатаһырдаҕа дии. Хатас, Хатаһы куораты эппэккин даҕаны, инньэ гынан ото оҕобутугар сэмэйдик, бу сахалыы сэмэйдик этэҥҥэ сылдьарыгар баҕарыахха. Чэ уонна бары этэҥҥэ буолуоххайын, бу Анна Ивановна, Дмитрий Николаевич Решетниковтар сыдьааннара, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ курдук бары бииргэ сылдьыаххайын, бииргэ тутуһуоххайын. Оччоҕуна биһиги ханнык даҕаны бу ыарахан кэми ыар таһаҕас оҥостубаккабыт, этэҥҥэ сылдьыахпыт дии. Оннук. Оннук. Барыбытын көмүскүүр, харыһыйар, араҥаччылыыр аналлаах, силиһэ мутуга дириҥээбит, чэчирии үүнэр ийэ хатыҥҥа ханыылыыр ийэбитин Зинаида Дмитриевнаны, төрүттэриҥ саҕаттан үтүө майгыны, сырдык санааны иҥэринэҥҥин, ону тирэх оҥостоҥҥун аймах-билэ дьоннуун бииргэ буоларгытын сэһэргиир биэриигэ кыттыбыккытынан киэн туттабыт. Аны даҕаны удьуордаан туран ууһаан-тэнийэн, Олох аал луук маһа сириэдийэрин туһугар бары бииргэ буолар олукпут өһүллүбэттии чиҥээтин, түмсүүттэн тирэхпит хамсаабаттыы кытааттын. Биһиги бары эйигин, эдьиийдэрбитин күүскэ да күүскэ таптыыбыт. Людмила, Надежда, Дмитрий, Сергей дьиэ кэргэттэрэ уонна сиэннэргит. Олох эргиирин ытык иэһин толорон ийэ ууһун тэниппит, аҕа ууһун салҕаабыт саамай чугас киһибитин, ийэбитин Федора Дмитриевнаны хотоҕостуу субуллан ааһар кэм долгунугар олорсон барарга соҕотох буолбакка сомоҕолоһон сылдьар ордугун эн уонна эн бииргэ төрөөбүттэриҥ үтүө холобурдарыгар көрөн үөрэнэбит, дууһабытыгар ылынабыт. Дьыл, кэм кэрчиктэрэ оҕуруолуу тиһиллэн, олох уһуорун түһэрэрин курдук аймах-билэ дьон ситимнэрэ быстыбат төрүөтэ өйөһүү, өйдөһүү, көмө-тирэх буолуу диэн өйдөбүл олохпут арахсыспат аргыһа. Баҕарабыт тулхадыйбат тулааһынныы, өһүллүбэт өһүөлүү аны да бииргэ буоларбытыгар. Уолаттарыҥ Петр, Андрей, кийиитиҥ Виктория, сиэннэриҥ. Илгэлээх илин халлаан ил гынар ичигэс салгынын курдук ил-эйэ тыыннаах истиҥтэн истиҥ киһибитин, ийэбитин Любовь Дмитриевнаны удьуор хаанын салҕаан, харыстаан, ыал буолан олорон ыкса сибээскин ыһыктыбат бииргэ төрөөбүттэргиниин эдьиий балыс бииргэбит биэриигэ кыттыбыккынан эҕэрдэлиибит. Ийэҥ, аҕаҥ саҕаттан кэрэхсэнэ кэлбит туруу үлэһит удьуор дьоно диэн өйдөбүлү кытаанахтык тутуһан, көлүөнэ ситимин сиэлин силлибэттии тиһэн, биир сомоҕо буолар тыыҥҥа иитиллибиппитигэр эһиэхэ махталбыт улахан. Баҕарабыт уруугут малааһыныгар этиллибит алгыскыт аал уоккут сылааһа, сырдыга хаһан да умуллубатыгар, сойботугар, салаллар саргыгыт салайыыта сайдыыга, арыллыыга тиэрдэригэр. Анна, Муся, Иван, Аделаида, күтүөттэргит Николай, Афанасий, Анатолий, кийииккит Вера, сиэннэргит Саша, Юля, Сандара, Арсен, Арчын, Настя, Амелия. Салгын кут салайарынан, буор кут моһуйарынан, ийэ кут этэринэн хаан аймаҕы хаҥатан, уруу дьону тэнитэн ийэ үрдүк аатын сүгэр таптыыр ийэбитин, эбээбитин Светлана Дмитриевнаны Хамсааһын олох диэн өйдөбүлү өрө тутан куруутун туран-олорон, кэлэн-баран удьуор төрдүн түстүүргүн сыаналыыбыт, өйдүүбүт. Эйигин тула мэлдьи хамсааһын-имсээһин, кыайыгас-хотугас хорсун санаа баарыттан үөрэбит. Баҕарабыт дьонноһо кэлбит сиэн оҕолорун дьуон-дьаҕаан ыччат буола улааталларыгар, кэргэннэһэ кэлбит кийиит, күтүөт кэскиллээх киэлини олохтуулларыгар, аймах дьонун алтыһыыттан астына, билсиһииттэн биһирии бииргэ буолалларыгар. Уолаттарын Алеша, Вася, кыыһын Юля, күтүөтүн Игорь, кийиитин Настя, сиэннэрин Нарьяна уонна Максим. өлүбүн Уҥуоргу биэрэгэр илдьэҥҥин Буспут өлүн отонун тиһэн Оҕуруо кэтэрдэр этиҥэн Буспут өлүн отонун тиһэн Оҕуруо кэтэрдэр этиҥэн Эдий, ийэм курдук эни күндүгүн Эдий, ахтаммын түүлүбэр көрөбүн Эдий, ыраас сырдык үтүө кэрэ Эдий, ол барыта эн эрэ. Аҕа буолан олус үбэйдэ Оҕоҥ курдук сиэтэ сылдьарын Кэрдиги ыйар үтүө сүбэһитим Эн тылыгыттан тахсыбат этим Кэрдиги ыйар үтүө сүбэһитим Эн тылыгыттан тахсыбат этим Этим Ийэм курдук эни күндүгүн Этим Ахтаммын түүлүбэр көрөбүн Этим Ыраас сырдык үтүө кэрэ Этим Ол барыта эн эрэ. Улаатан эйигин ситэн Доҕордуу буоллубут эн Орто дойду дьолун барытын Эн билиэххин баҕарабын Орто дойду дьолун барытын Эн билиэххин баҕарабын Эдий, ийэм курдук эни күндүбүн Эдий, ахтаммын түүлүбэр көрөбүн Эдий, ыраас сырдык эрэ Эдий, ол барда эн эрэ Эдий, ийэм курдук эни күндүгүн Эдий, ахтаммын түүлүбэр көрөбүн Эдий, ыраас сырдык үтүө кэрэ Эдий, ол барыта эн эрэ. Оччугуй эрдэхтэн оҕуруолуу оһуорданан, кыракый эрдэхтэн биисэрдии тиһиллэн, түмсүүлээх буолартан тирэхтэнэн, ситимнэһэ сиэттиһэртэн сомоҕолоһон, биһиэхэ тиийэн тиксэн кэллилэр Светлана, Ирина, Галина, Александра, Татьяна Петровналар. Дьэ, саха дьонун сиэринэн оттон туох кэпсээн, туох сонун диэнтэн саҕалыаххайын. Уонна бу курдук диэн боппуруостаахпын холобура биһиэхэ да. Бу аймах билэ дьон бары бииргэ буоллахтарына тирэхтээхтэр диэн этиини эн хайдах быһаарыаҥ этэй, Светлана? Бу биһиги элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүт дьоннорбут. Биһи бары хэттиэбит. Билигин биэс биһиги кыргыттарбыт күлэллэрин курдук. Биһиэбит куруук туох бары иллээх буоллун диир этэ холобур. Бары туох баар туоххутун проблематын бары бииргэ быһааран диэн. Ол онон биһиги онон сирдэтэн бу билиҥҥи дылы сылдьабыт. Бары бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт дии саныыбын. Уонна туох эмит ыарахан да түгэн буоллун, үөрүү да буоллун, үлэ да буоллун биһиги бары бииргэ сылдьабыт. Холобур, сайын от үлэтигэр бары сүөһүлээхтэр бу. Балтыларым бары сүөһүлээхтэр этэ. Олор баллана сайын оттуу бараллара бары мунньустабыт. Онон биһи ийэбит аҕабыт үөрэллэр аҕай этэ. Ийэбит оһуоба үөрэр этэ. Онно бары кэлэллэр, оҕолор кэлэллэр, сиэннэр кэлэллэр. Ол иһин дьэ бырааһынньык курдук буолар бэйэтэ. Дьэ, Светлана наһаа үчүгэйдик эттиҥ дии. Ити кырдьыга даҕаны саха дьоноттон сүөһүлээх-астаах буоллахтарына, уонна ону барытын көрөн-истэн эттэххэ дөбөҥө. Сүөһүнү көрүү-истии диэн үрдээх элбэх үлэттэн турар. Туох кистэлэ кэлий сүөһүлээх дьоннор урут оттон ото оттооһуну эмиэ бу маннык эмиэ дьэ тиритии, хорутуу, ким хайдах өйдүүрүнэн көрөрүнэн диэн Тиритии-хорутуу, ханна эрэ кумаарга сиэтии, абытай дии саныыр эбит буоллахтарына, эһиги ону түмсэр күммүт, түмсэр бырааһынньыкпыт, бырааһынньык диэн өйдүүр эбиккит дии. Холобура, онно дьэ эһиги бары бииргэ буолаҥҥыт кэлэн, бу оҕо-уруу түмсэн, хас да көлүөнэ киһи кэлэн, бу ийэҕит-аҕаҕыт үөрүүтэ онно буоллаҕа дии. Кини, кинилэр бу олохторун суолтата, олохторун өйдөбүлэ онно киирэр эбит дии. Аха, ол аата үлэнэн иитии диэн буолар буоллаҕа дии. Оннук аха. Били кыра эрдэхтэриттэн кинилэр били тулаайах хааланнар куруук инник ыарахан үлэҕэ үөрэммиттэр. Кыра дьоннор сэрии кэмигэр манна хатаска кэлбиттэрэ оллаҕына биэн сылга холбоспуттар это онтугалара лайкытын чаллаха биэн сыллар буолар аны үчүгэй били биэн сыллара дьоллоох баайда бөлбөх баайын төрөтөн олоҕолоруттан дьоллононнор олох мамабыт например олох махтанар аҕай этэ бу наһаа үчүгэй элбэх оҕолоох буолар эчи үчүгэйин диэн киэн туттар этэ. Үс уоллаахпын, ол уолаттан биһигини хаһан да хомоппокко, школаҕа биирдэ да туохха буруйдатан ырбакка, биэс кыргыттар олох үчүгэй баада кырдьар сааһыгар тиийэр буолла дии. Кырдьар сааһыгар этэр, бу биэс кыстаах буолан үчүгэйин барылара күүлэһийэ сылдьабыт, дьоллоох эмээхсиммит. Эһичи кытаатын эмиэ бу оҕолоргутун, семьяҕыта харыстыыр буоллаха куруук инник үчүгэйгэ үөрэтин, түмсүүлээх буоларга диэн наар сүбэлиир этэ. Хаһан да мөхпөт, аргыый аҕай сылдьан. Чуумпу баҕайы, Чуумпу баҕайы, сырдык баҕайы киһи дии. Чуумпу баҕайы, сырдык баҕайы ийэлээх ийэбит, ийэбит, аҕабыт олох, олох көнө дьоннор этэ. Ол эмиэ кинилэртэн үөрэнэммит чаба оҕолорбутун, сиэннэрбитин оннук түһүү үөрэнэбит. Ону би ол сайын окко диэн били механизация хаһана суох этэ буолла. Кэнники оттукалара суохтаах хаһан мустабыт, хаһан окко киирэбит диэн ол эккэртэ сылдьар буолаллара. Онон чэ хаамай түмсүүлээх дьон киһилэттэн дьоллонор диэн саха ыала хайаан да сүөһүлээх билигин да кэмҥэ охтон сүтэн биэриэ суоҕа диир этэ. Сүүһү кутуругуттан тутустахпытыттан байылы үчүгэй ыал буолуохпут диэн. Диэн этэллэр. Олох тиийдэҕэ дии. Дьэ ол биһи ийэбит, аҕабытын куруук күндүбаачык саныыбыт. Тоҕо диэтэҥҥэ биһини куруук бэлбэ оҕону олох туох да кыһалҕата суох, бу оҕолор оххустулар, бу оҕолор этистилэр диэн санаабакка күннээҕи былаанынан тиитэлиир этилэр. Например, үлэлэрин наһаа ыарахан буолла кини дояркалар, сүөһүлэттэр буоланнар куруук дьэ баһассыардардэбэ тураннар оҕолорбутун например оҕоҕо бу тиийбэт бу оҕону дьэ гыныахха наада диэн иккиэн олорон эрэ маннык кэпсэтэллэр өйдүүбүт онон дьэ ийэлэр ийэбит үлэтиттэн кэлэрэ куруук киниэхэ үчүгэй чэпчэки буоллун диэн бары бу ким дьиэтин хомуйан ким аһын бэлэмнээн ким эмиэ кэтэх сүөһүлээх ону көрөн дьэ көрсөр этэ ол онтон сибээстээн баҕартан бар иллээх баай буолуох буолуо иллээхпит дии саныыбыт манна куруук оттон билиҥҥи үйэ барытатын туохтаа ыарахан соҕус буолуо онно чэ бары маны сахалар хайаан түмсүүлээх буоллах оҕо курдук аймахтар сиэннэр оҕолор бары бииргэ буолуохтарын баҕарабыт. Светлана, наһаа да үчүгэйдик эттиҥ ити ийэбит хаамай көрдөһөр көрдүүһүтэ баҕарар баҕата иллээх буолун диэн. Иллээх буолуу дьэ бу бигэ тирэххэ үрдээх үчүгэй биир эмэ улахан төрүөт буолар буоллаҕа дии. Иллээх дьон туохха онно кыырса хайыы барбакка били олохторун сыала биир буолар буоллаҕа дии. Мин билигин бу эмиэ биир иллээх улахан дьиэ кэргэн эмиэ бэйэтэ биир эмиэ улахан дьиэ кэргэн далбар хотунугар Галинаттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу Галиналаах Владимир оҕолоро ордук тыа хаһаайыстыбатыгар ордук бу сылгыга чугастар дии ат сүүрүүтүгэр чугастар. Дьэ бу маны эһи оҕолорбут дьоҕурдарын бу аймах билэ дьон көмөлөрө, кинилэр үтүө санаалара төһө көмөлөһөр этэй? Мин дьонум сүрдээҕин өйүүллэр. Мин Виталий Петровым ат сүүрдээччи, быраатым бала Генаны утутунаан Гена эмиэ ат сүүрдээччитэ. Ахсыс оҕо дии Гена. Ону бары миин дьоннорум бары өйүүллэр, оҕолорбун эмиэ барыларын көмөлөһөллөр. Виталийым балла иккис оҕом, бэйэм биэс оҕолоохпун. Бары сылгыга сыһыаннаах буоланнар бары түмсэннэр, бары кэлэн поддержка бөҕө буолаллар. Дьоннук барылара доруобуйаны баҕарар. Павел Петрович диэн бараатым эмиэ үрдээҕин көмөлөһөр, сүбэлиир, бары үчүгэйдик алтыһан иник ат сүүрдэ сылдьаллар диэнэ уола эмиэ Павлик уола эмиэ Руслан эмиэ ат сүүрдэр, бары көмөлөсүһэ сылдьаллар. Вот. Ити кырдьык оттон Хатаска биһиэхэ туох ат дуу, сылгы дуу, дьөһөгөй дуу диэтиҥ даҕаны дьон-сэргэ харахтарыгар Байбалы көрөллөр. Ол мээнэҕэ буолбатах. Байбал дьэ кырдьыга даҕаны айылҕаттан бэриллибит сылгыһыт киһи диэн сыаналыыбыт биһиги. Бэл диэтэр Санкт-Петербурга сырыттаҕына бу түгэнинэн туһанан биир дьикти түгэни кэпсээн ааһыам этэ. Санкт-Петербурга сырыттахпытына арай Туох да онорук улахан, боруоста улахан били боруода муус маҥан ат турар. Маннык били улахан бай тэлиэгэлээх. Хөп, ону баллаана хаацка түһэрити биһи дьоммут били онно сүүрэн тилигэрдэн тиийбиттерин хайдары үргүөх курдук буолла. Аппыт. Ону Байбал бу кып-кыра саха киһитэ тиийэн маннык наһаа үчүгэйдик бу үүнүттэн тутан баран бэйэтигэр маннык чугаһаппытыгар олох мин наһаа сөҕө көрбүтүм. Билигин даҕаны ол харахпар ол хартыына баар. Бэйэтин маннык мундук төбөтүн төҥкөтөн Байбалга бу хаһан да көрбөтөх киһитигэр маннык төҥкөтөн үчүгэй баайдык туран биэрэн онон хаартыскаҕа түспүппүт. Онон дьэ айылҕаҕа инник дьикти көстүүлэр, ону дьэ Александра Петровна эмиэ көрбүтэ билэр. Аха, били Санкт-Петербурга сылдьаммыт дьэ. Онон бу дьиэ кэргэн кырдьыга даҕаны маннык иллээх-эйэлээх олоҕо, ол аата уонна хас биирдии киһи дьоҕурун сайыннарарга бу киһиэхэ бу ыал оҕотугар холобура бу ол Виталий ат сүүрүүтүн гэр бу эдьиийдэрэ эмиэ баҕа санаалара да кинилэр ону интэриэһиргииллэрэ кэннигэр онно аймах билэ дьоно баҕа турар буллаарай сүүрдээри турдаҕына Оны, онон кини бу мин дьонум эмиэ миэхэ көмө буолаллар диэн холобура этэрэ истэргэ наһаа үчүгэй. Сөп. Онтон билигин буоллаҕына мин Иринаттан ыйытыахпын баҕарабын. Иринаттан бу биһиги эйигин билэбит, били аргыый наллаан уу чуумпутук сылдьаҥҥын эн үрдээх үчүгэйдик кинигэ элбэх да элбэх кинигэни ааҕаргын билэбит уонна били маннык сканворду, ребустары таайаргын билэбит. Дьэ, ити туох эйиэхэ хаһан хайдах кэлбитэй? Оттон мин иккис кылааска арыттахпына эдьиийдээх Нөкөө эмээхсин диэн манна баран билэллэр. Кини кыыһа Розалия миигин библиотекаҕа илдьибитэ иккис кылааска арыттахпына. Онтон ыла ааҕар буолбутум. Библиотекабыт олох чугас диэбититтэн. Ону элбэх бэйэтинэн ылан баран онно дьиэбэр тиийбэккэ кэлэн олбуор таһыгар олороммун библиотека олбуорун таһыгар ону чугас онно олорон кинигэлэрбин көрөр этим хайдахтарын. Онтон оннук туохтаан интириэһиргээн үчүгэй оттон ааҕар буолбутум үчүгэй. Молодая гвардия диэн ааҕара тохтуур этим, сонньуйар этим. Оннаттан оны бэбити хатас книжнай маханыыныгар үлэлээбитим. Бэһэттэ үрбэҕэс сыл үлэлээбитим. Бастакыттан Уонна тугай ол билигин туохпар син оннун олоххо сыһыаннаах буолан иһин үөрэтэр эбит кинигэ ааҕан олох үчүгэй киһи барытын олох ыарахаттарын барытын иһин сөпкө көрсөҕүн дьэ хайдах баарынан ылынан олоххо туох баарынан ылынаҕын Усын кинигэ ааҕар туһалаах диэн оҕолорго этиэм этэ. Ааҕын ааҕын кинигэ ааҕын биэрэр туох да куһаҕаны аҕалбат өйдөөх буоллах барытыгар ырытыһаҕыт политиканы да ырытыһыаххытын сөп сороҕор сороҕор сыыһа да сороҕор туох да буолла иһин биир барытыгар сыһыаннаах ити кинигэ ааҕар Барытыгар онон кинигэ ааҕын, сотовай ватсабын, сотовайы уонна интернеккэ наһаа үлүһүйүмэн диэн этиэхпин сөп. Оннук дьэ, барытыгар үчүгэй баҕарабын. Дьэ, сүрдээх үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Ирина кырдьык даҕаны наһаа да үчүгэйдик эттиҥ. Бу кинигэ баар буоллаҕа дии, бу суруллубут суоруллубат диэн. Олох сүрдээх үчүгэй этиини иһиттибит. Оннуттан биир эмиэ маннык барыбытын долгутар, барыбытын интэриэһиргэтэр боппуруос бу билиҥҥи кэлиҥҥи сылларга хааччах сылыгар эһи хайдах бэйэ-бэйэҕитин кытта сибээскитин сүтэрбэккэ хайдах бииргэ буолан олордугут диэммин Татьянаттан ыйытыам этэ. Биһи болаана бу хамсы кэмигэр улахан атын улаханнык хаарыттарбаттыбыт да диэхпитин сөп бары тэҥҥэ туорааттыбыт. Аты иллээх да буоламмыт буола дьаһанныыбыт онно эдьиийим Светлана Петровна бэйэбит ийэбит курдук барыбытын ыла ыйыталаһан, сүбэлээн, телефоннаһа олоробут барытыгар ону маннык гынан, маннык гынан диэн оннук маскалаах он эмпитин даже этэр. Ону эдьиийбитигэр ону бэйэбит туруккаттан да маамабыт курдук киһибит эдьиийбит Светлана Петровна Алиһин туох буолла да бардын киниэхэ обращайся гынабыт. Звоннаан даҕаны, отон эдэрдэрбит бары да сылдьаллар, эдьиийбитигэр, ону звоннааммыт, бары тэҥҥэ бу быраас эдьиийбит баар буолан аһарынныбыт диэххэ сөп дии. Онно бэйэҕит иккэрдигитигэр сыһыаҥҥытыгар эмиэ сибээскитин сүтэрбэтигит. Оо, олох элбэх элбэх эдьиийдэрдээх буоламмын эмиэ үчүгэй убайдарым да барааттарым бары иллээхпит. Ону бары бырааппыт эмиэ туох диэтибит да барытын эмпитин да аҕалан биэрэр Петяны билэргит дуо Петябыт ала барытыгар эмиэ сүрэҕэ чараас бары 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 бэйэбитигэр манна чугаспыт. Улахан эдьиийдэрбин ийэлэрим диэн ааттыыбын, олох наһаа үчүгэй, ийэбин суохтаппаттар. туохпутун аҕалан биэрэллэр. Продуктабытын барытын улахан аҕалан биэрэллэр. Берсебит оттон эдэрдэрбит барытын дьаһайан олордулар. Тулаханнык аһа хайдарбаттыбыт үчүгэй. Элбэх буолар эдьиийдэрим да, убайым да, быраатым да бары. Дьэ ити курдук бу хас биирдии биэс бэһиэлэй кыргыттаттан наһаа үчүгэй сэргэх кэпсэтии таҕыста. Ким кинигэ туһунан, ким бу оҕотун дьоҕурун хайдах сайыннаран, ким бары бииргэ буолар буоллахха маннык бу моһоллору туоруохха сөбүн эттилэр дии. Ити буоллаҕына эһиги барытыттан аймах билэ дьон быһыытынан бииргэ буоларгыт көмөлөспүт. Бэл диэтэр бу улахан аан дойдуну аймаабыт ыарыыны буттан сахалыы сэрэнэн да эттэххэ арыый маннык сымнаҕастык атаарбыккыт дии. Дьэ итини холобура түмүк курдук мин эһигиттэн маннык сүбэ көрдөһүөм этэ. Бу бу курдук бииргэ тутуһан сылдьар үчүгэйэ туга инникилээҕэ диэни холобура кэлэр кэнчээри ыччакка атын аймах билэ дьоҥҥо тугу этиэххит этэй? Бу билиҥҥи кэмҥэ бары үчүгэй итини сомоҕолооһон, үчүгэй олорор баҕарабыт. Уонна кырдьаҕастар сүбэтин, эдэртэн эрчимин ыланнар куруук инники диэки ыксаабакка, аймаммакка сылдьыахтарын баҕарабыт. Наһаа үчүгэй. Светлана? Холобур, биһиги ийэбит аҕабыт хаһан да айдаахсыбат этилэр. Холобур, эдэттэн этэтин курдук инник уонна даже соседтыы олороннор дьонноругар батыр көмөлөһө олороллор этэ. Холобур, биһи папабыт хатса дэйдэ баран туохтан туһахтан кэлэр этэ куобах. Аны ити Маргинаҕа таһаарар этэ, то Соломонова Шураҕа таһаарар этэ. Уонна билигин даҕаны биһи эмиэ оннукпут холобур биһиэхэ туох баар буолла үөрүү да буоллун, туох эмит лишний баар буоллун бары бэйэ-бэйэбит диэн көмөлөһө сылдьабыт. Онон дьоннор оттон үчүгэй ийэлээх-аҕалаах, дьиэ эрэллээх, эйэлээх буоллаҕына бары дьоллоох буолуохтара диэн эрэнэбит. Дьэ бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһүөхтэрэ. Орто дойду олоҕун кэрэтин-үтүөтүн көрдөрбүт, бэлэхтээбит ийэбин Светлана Петровнаны кэтэһиилээх, күүтүүлээх, үрүҥ күн сырдыга, сылааһа арыаллаах сааскы кэминэн эҕэрдэлиибин. Талан ылбыт талба идэҕэр бэриниилээхтик үлэлээн, үлэттэн үөрүүнү, сайдыыны билбит олоххунан киэн туттабыт. Эбээлээх эһээбит саҕаттан бары бииргэ түмүллэр хаһан баҕарар кыайыылаах-хотуулаах буоларын эһиги холобургутугар көрөбүт. Баҕарабыт айыылартан айдарыллыбытынан, одунтан оҥоһуллубутунан күн сирин көнтөһүн тутан, сиэри ситэрэн хараххыт сырдык, өйгүт ыраас буоларыгар. Кыыһыҥ Ольга уонна кини дьиэ кэргэнэ. Баар-суох чугас күндү киһибин ийэбин Ирина Петровнаны эдьиийгинээн, балтыларгынаан ийэ сылыгар анаммыт кэскиллээҕи кэпсиир сэргэх сэһэннээх биэриигэ кыттыспыккынан эҕэрдэлиибин. Эн билиигэ-көрүүгэ тардыһыыҥ, ааҕыыга тапталыҥ, олоххо көрсүбүт моһоллору, мэһэйдэри тулуургунан, күүстээх санааҕынан туоруурун миэхэ тулхадыйбат холобур буолар. Эн уонна эн бииргэ төрөөбүттэриҥ, эдьиийдэрим, убайдарым куруутун көмө-тирэх буолалларын кыра эрдэхпиттэн эппинэн-хааммынан билэ, өйдүү улааппытым. Баҕарабын кэлэр да кэмҥэ субу курдук бииргэ буоларбытыгар. Уолуҥ Алеша. Бөтүрүөптэр улахан дьиэ кэргэн тутаах киһибитин, ийэбитин, эбээбитин Галина Петровнаны бииргэ буолартан бигэ санааланыыны кэпсиир, аймах билэ дьоннуун алтыһартан астыныыны, чугас дьоннуун үөрүүнү-көтүүнү эрэ буолбакка, мунаах, муҥкук да күннэргэ түмсэн, сомоҕолоһон, ыарахан кэми чэпчэтиэххэ сөбүн сэһэргиир сэргэх биэриигэ кыттыбыккынан эҕэрдэлиибит. Биһигини хас биирдиибит баҕабытын, тардыһыыбытын өйөөн, өйдөөн, куруутун тирэх көмө буоларгытыгар махталбыт улахан. Борис, Зина, Виталий, Валя Петровтар, Саргы, Македон Федоровтар, сиэннэргит уонна уолаттаргыт Владислав, Владимир Петровтар. Тапталлаах күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Александра Петровнаны үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Биһигини күн сирин көрдөрөн, үлэһит дьон ыал оҥортоон, бытыгырас сиэннэргин ас минньигэһин астаан, кэһии элбэҕин түҥэтэлээн улаатыннартаатын. Эн биһиги аттыбытыгар бааргыттан дьоллоохпут, сүрэҕин сылааһын, билиин сүмэтин биһиэхэ биэрбитин иһин махтанабыт. Чэгиэн чэбдик буол, бастыҥ санаан барҕара турдун, куруук маннык кэрэ, эдэрдии эрчимнээх, үҥкүүлээн көтө-дайа сылдьаргар баҕарабыт. Түгэнинэн туһанан эдьиийдэрбитин Светлананы, Иринаны, Галинаны, Татьянаны эдьиий балыс буолан бииргэ тутуһан сылдьаргытыттан ис сүрэхпититтэн үөрэбит, киэн туттабыт, таптыыбыт, кууһабыт. Кыыскыт Айталина, күтүөккүт Вячеслав, сиэннэргит Тимур, Коля, Айнара Слепцовтар, уолгут Андрей, кийииккит Татьяна, Анжелика, Катя, Шура, Люба, Ангелина Осиповтар. Тахсар күммүт сарыалын курдук сылаас, сырдык киһибитин, ийэбитин, эбээбитин Татьяна Петровнаны эйэҕэс, элэккэй кэм эриэккэс кэминэн, сааскы, сандаархай күннэринэн эҕэрдэлиибит. Сардаҥалаах санаа кыымынан сырдыыр сэбэрэҕинэн, тобуллаҕас толкуйгунан, сатабылгынан, сайаҕаскынан, аһыныгас, чараас дууһаҕынан, ыалдьытамсаххынан биһиэхэ холобур буолаҕын. Баҕарабыт ийэ тыл кэрэтэ, итиитэ, истиҥэ, иһирэҕэ, иҥэн эппитиҥ эбиллиигэ, саҥарбытыҥ саҥаҕа, кэпсээбитиҥ кэскиллээххэ буоларгар. Эдьиий балыс бииргэлэр биэриигэ эдьиийдэргинээн дьиэ кэргэн ис тутулун, ил-эйэ тыынын кэпсээбиккитинэн киэн туттабыт, таптыыбыт, кууһабыт, сыллыыбыт. Кыыһыҥ Настя, уолаттарыҥ Сережа, Юра уонна кини дьиэ кэргэнэ. Үтүө кэрэ. кэмҥэ дьикти кэрэ Уоттаах таптал куһара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыга дьол Эдэр сэнэҕэр дэххэ дьол Уоттаах таптал куһара дьол Үрүҥ күннүү күндүтүйэн Өрөгөйдөйүтү таптаан Доҕотторго сыланньыйан Туругурдун уоттаах таптаан Уоттаах таптал куһара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыга дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһара дьол Уоттаах таптал куһара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыга дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыга дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһара Оҕо көтө дайара Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Дьэ ити курдук, чэгиэн чэбдик буолун ытык дьоммут, истиҥ иэйии сойботун, айар таптыыр дьоҕургутун ыһыктыман.